Nowend zusamme un alles klar soweit. Heit versuche mer mo e Weg ins Schneegebiet zu finne. Ich weiß net, ob mer's hinkriege, awwer Versuch is es wert. Un dann schaue mer mo, ob mer unser Schwertche bissje uflevele könne. Viel Spaß. Dann würd ich sagen, fange mer direkt mal an un legen los. Ich mach gleich mal die Karte auf. So, also das Schneegebiet. Wenn ich das richtig sehe, is das Schneegebiet hier oben irgendwo. Un wir haben hier theoretisch einen Ort der Gnade. Das heißt, wenn wir hier hingehen würden und würden dann versuchen, hier irgendwie so ein bisschen durchzuhuschen, dass wir hier oben ins Schneegebiet kämen, das könnte gegebenenfalls hinhauen. Das is aber jetzt ein Gebiet, das vielleicht noch ein bisschen fortgeschritten für uns is. Aber ich würd's vielleicht einfach trotzdem mal ausprobiere. Ich mein, wenn mer zu viel uff die Ohre kriegt, dann dreh mer halt wieder um. Das is hier kee Thema. Aktuell han ich net viel Rune zu verliere, von daher is das jetzt weniger das Problem, ne? Dann nemme mer jetzt hier nochmal unser Eismagnet. Also das Ding is halt, ne, hier mein Schüreisen des Todes, der is zwar super, aber gege Mohg hätt ich ganz gern e Schwert, mit dem ich Fäulnis oder Gift verbreite kann. Wenn ich dran, ja, ich kann hier grad nochmal zurück zu Mohg gehe. Das kann ich grad mal zeige. Es gibt so Möglichkeit, wie mer den cheese kann. Also das heißt, wenn ich das richtig verstann hab, dass mer quasi so e bissje schummelt un net richtig gege den kämpft, sondern den so e bissje verarscht. So. Un heere die den Ufzug? Nee, ne? Gut. Sind alle e bissje taub unterwegs. So, un das müsst eigentlich sogar noch relativ gut gehe. Do braucht mer dann irgendwie so Scharlachfäule-Pfeile oder Giftpfeile, dass der quasi so e bissje kontinuierlich Energie abgezoge kriegt, dann vergiftet is un so. Un dann muss mer quasi hingehe. Jo, do is noch immer nix, wo mer rinhupse kann, ne? So, un dann muss mer quasi hingehe, muss hier uff so Grabstein druff. Das geht eigentlich ach relativ gut. So, hier uff den Grabstein druff. So, un dann kann mer mit em Boge theoretisch do hinnerschieße, ne? Also das geht jetzt net, weil der is, glaub ich, wieder in sei Ei ringeschlüpft, nochdem ich hier den Ort der Gnade benutzt hab. Aber wenn ich jetzt emol gege den kämpf un dann verliere un dann is der ach do. So, do war ach noch irgende Gegner, gege den ich irgendwie alt ausgesieh hab, ne? Do weiß ich gar nimmi, was das für einer war. Ah ne, das war, glaub ich, kee Gegner, sondern das war Gegnerhorde, ne? Do war schon net mol beim Endgegner. Weiß ich gar net, wo der überhaupt is. Ja, ja. Gut, hier is wohl ach noch irgendwo so schöne Höhl, wo's noch gute Rüstung gibt. Aber wie gesagt, jetzt versuche mer, würd ich sagen, mo hier durchzuflitze. Un gucke mo. Ich weiß jetzt net, es könnt natürlich ach sinn, dass mer do gege Bossgegner kämpfe muss, bevor mer do ins Schneegebiet kann, ne? Das wär dann natürlich e bissje unschön. So, in die Richtung müsste mer. Sin mir do net irgendwie herkomme? Unabhängig dodevon, war das net so Stell, wo mir den Ufzug gar net irgendwie rufe konnte? Oder wie war das? Ah, doch. Also, oder? Hier. Nee, do ziert er sich e bissje, ne? Das heißt, mit annere Worte, das kenne mer jetzt so gar net mache, wie ich das gern gemacht hätt. Aber ware mir net hier irgendwo rauskomme? Hatte mer do irgendwie so Teleporter benutzt, dass mer dort hinkomme ware? Ja, es kreuzt jetzt wieder meine ganze Plan, ne? Mer kennt natürlich ach hier hingehe un dann versuche, hier irgendwie so durch die Pampa zu stapfe, dass mer dann irgendwie do hinne rauskomme, ne? Solle mer das mol probiere? Auswahl. Gucke, was der zu verzähle hat. Ah ja, das war die uschere Trepp do. Hockt do owwe eener, oder was is das? Nee, das is e Fels, ne? Ware mir do owwe eigentlich schun emol? Guck mol, do scheint aa noch irgendwie Höhl zu sin, ne? Weeß ich jetzt natürlich net, ob mir do owwe schun mol ware. Höchstwahrscheinlich jetzt net, sonst hätte mer jo hier das heilige Fett aa schun ingesammelt. Apropos heiliges Fett, ne? Also, Nutella ess ich jo unheimlich gern. Ich hab awwer irgendwie das Gefühl, als wär das früher e bissje besser gewes. Und zwar folgendes. Wenn das Nutella e bissje steht, dann tut das owwe druff so komische Brüh ziehe, ne? Das sieht so e bissje eklig aus. Und das is ach, find ich, e bissje komisch. Und aus meiner Sicht kann ich mich nicht dran erinnere, dass das früher ach so war. Und deswege bin ich eigentlich der Meinung, dass die hier an der Rezeptur irgendwas geändert han. So, folgendes. Ich hab jetzt mol gegoogelt, Nutella-Rezeptur, und irgendwo hab ich e Seit gefunne, dort stand, also die Nüss han se, glaub ich, die Menge von de Nüss e bissje abgeändert. Und dann stand dort, dass früher wurde pflanzliches Fett benutzt und mittlerweile is es Palmöl. Ich hab awwer kee Plan, ob's do Unterschied gibt. Also ich meen, Palmöl is jo ach irgendwie pflanzlich, würd ich sage, denk ich. Awwer is dann quasi Palmöl kee pflanzliches Fett oder is das dann quasi das Gleiche und sie han's nur umgeschribb quasi? Das würd mich jetzt halt mol interessiere. Awwer jetzt fällt mir grad in, ich hab jo in de Schul so paar Leut, die sich gut mit Nahrungsmittel auskenne. Das heißt, do kennt ich jo dann eigentlich mol nofroe, ne? Ob's do irgendwie Unterschied gibt. Das muss ich, glaub ich, mol mache, weil das interessiert mich wirklich, wie das is. Weil, weiß net, es is halt, es interessiert mich halt. Siegel der goldenen Ordnung, für was is das gut? Bei Pfeil und Boge is das, ne? Oh, guck mol, hinne leit ach noch so viel. So, dann würd ich sage, gucke mer mol. Das war falsch. So, hier, Inventar. Pfeil und Bogen. Ne, eins zurück, hier. Ah, ich weiß jetzt ehrlich gesagt net so genau, wie mer das benutzt. Is das irgendwie so Schlagring? 17 Glaube hammer eh net, von daher spielt das jetzt für uns erscht mol kee Roll. So, jetzt ware mer hier owwe. Das heißt, dann gehn mer wieder runner. Und gucke mol, ob mer hier dann die Treppe hoch könne. Und dass mer dann vielleicht e bissje Glück han und in dieses Schneegebiet rinkomme. Es gäb ach noch zwee annere Optione, wie mer an die Rune, an die Dunkelschmiedesteine komme. Awwer die sin net so verlockend, find ich, weil die sin erstens rar gesät in de meiste Gebiete. Und zweitens war ich do teilweise ach schon. Das heißt, eigentlich müsst ich die schon han. Wenn ich die jetzt net hab, dann hab ich se halt ach einfach. Oh, fuck. Das war irgendwie so jetzt net geplant. Und dann hab ich die vermutlich ach einfach schon net gefunne. Was is jetzt? Der is an mir vorbeigehupst. Du. Das is awwer net nett von dir. Wo is er dann? Der haut awwer schon rin, du, ne? Wow, fuck. Uiuiui. Spring weg. Alter, wie, der gibt nix Ordentliches. Shit, das war de, nee, das war de falsche. So, jetzt hier. Schlabbertränkche. Oh, fuck. Wie hat er mich allewei wieder getroff, du, hä? Ich bin doch gerollt. Ich bin eigentlich wieder gerollt, ne? Wahrscheinlich zu frieh, ne? Timing-Probleme. Komm, du ne vereise. Shit. Der hat mich allewei kalt erwischt, ey. Muss mer doch ach dann mol Schildche uffhänge. Komm, pass uff, do kommt gleich so Trottel. Golem. Ich glaab, Golem war's, oder? Nee, Gargoyle. Es is alles mit G das Gleiche. Ach jo, jetzt bin ich do owwe an dem Ding wieder. Du Mist awwer ach, hä? Also do unne in der Schlucht. Gucke mer uns do hinne ach noch e Item. Das sieht doch fascht so aus, ne? Is wieder eener inge-, nee. Oh, das war jo kurzer Prozess, ne? Wusst gar net, dass mei, oh, wow, do geht's awwer tief runner her, hä? Ah, do geht's do vorne links, quasi jetzt rechts runner. Jo, gut, du. Soll mer do jetzt anne, nochher? Ich weeß jo ach net. Ich will jetzt eigentlich zuerscht mol in das komische Schneegebiet und gucke, ob ich dort mei Dunkelschmiedesteine finne. So, und dodefür müsse mer jetzt dem Gargoyle-Vieh jetzt nochmol Hallo sage. Das mache mer jetzt ach. Und dann zeige mer dene mol, was es bedeutet, e Eisflamme in Lauf zu krieche. Schää vun hinne. Eisflämmche. Sage mer so, Eisflamme. Kennt mer dodemit ach Eis mache, so quasi, ne? Also. Naja, mir müsse uns jetzt halt anhocke, dass er hier diesen Ort der Gnade irgendwie noch emol, kennt mer doch uffm Pferdche hocke bleibe, dann kenne mer halt kee Eisflamme in de Arsch blose, awwer der hupst jo eh so viel do rum. Sin mer vielleicht e bissje agiler, ne? So. Ah, do kommt er schon wieder angehupst. So, komm her. Hupst der jetzt glei wieder? Ah, jo, hupst der, hä? Ach, immer das Gleiche. Komm in mei Eisflamme rin. Is er dann? Huch, ich seh ne gar nimmi. Oh, fuck. So, jetzt kenne mer do nochmol anhupse. Ach, fuck. Das is einfach scheiße, wenn der emol angefange hat zu schlage und dann kennt der einfach nix, so kennt der kee Halle meh. Oh, guck mol, der kann uff den Sockel druff gehe. Das krieg net mol ich anne. Nochmol Schlabbertränkche. Mään net so, der Gegner-Typ do, der kommt jetzt demnächst do öfters, weil dann tät ich mir das vielleicht doch nochmol überlege mit dem Eisgebiet, muss ich sage. Komm, noch e Schlag. Noch e Schlag, hab ich gesagt. Bisch awwer ach so überzwerch. Do geb em doch een. Oh, guck mol, Nex, wie er hier sei Dinges in die Luft gewedelt hat, hä? Stark. Kennt bei so em Karate-Turnier mitmache, ne? Do muss mer ja ach alles mit so Waffe rumfuchtele. Ach, so, mischt do net jetzt irgendwo mei Rüncher leie? Oh, ich seh se gar net. Oh, ja, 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 wo sin die dann? Ware mir so weit owwe ewe? Ja, scheint so. Ach, bin ich wieder zu frieh gehupst. Das is einfach saublöd in dem Spiel, do, dass die so verzögerte Angriffe han. Die kann ich jo überhaupt net time. So, jetzt reicht's awwer ach nochmol. Jetzt muss Schluss mit lustig, do. Ey, schon grad Schlabbertränkche genomm. Jetzt kannst du grad mol warte. Tät halt gerne mol so mehr Schläg uff emol setze, damit mer dem, wie soll ich denn sage, mol so Frostschade beifüge kenne, ne? Wissen er? Warte mol jetzt, hopp. Pause, stopp. Pause, Pause, Pause. Ach, do hot er mich mit seinem komische Tritt, hot er mich gestunt, hot er's gesieh. Ja, do ware mer beide zu kurz, mein Lieber, ne? Ja, das hoscht jetzt net so gut gemacht. Komm, noch e Schlag. So. Eieieiei, das is awwer Aktion. Ja, dreiehalb. Am liebschte würd ich mich jetzt direkt widder an mei Lagerfeuerche hocke un mei Vorrat an Gedöns uffülle. Awwer ich glaab, das is net so gut, weil dann kommt der widder, ne? Wie sieht's denn do aus? Widder nix. Gut, uf der annere Seit, eigentlich wollte mir hier jetzt ach iwwerhaupt gar net gucke, was alles gibt, sondern mir wollte eigentlich ins Schneegebiet. Oh, das Schneckeviecher, die brauche mer net. So, jetzt gucke mer mol. Der muss irgendwas beschützt han, ne? Bin ich awwer net herkomm, oder? Weil do jetzt ach noch so e Bämche steht. Bin ich jetzt im Kreis geloff? Nee, gut. Ich hatt schun Schiss gehat, allewei. So, jetzt wär die Frage, ne? Ich würd jetzt eigentlich hier rausreite. Un dann quasi rechts. Un das sin ganz schön große Schlägel, die do stehn, ne? Net, dass do jetzt gleich so paar Riese komme, die meenen, sie kennte uf mich druffschwade. Do hätt ich jetzt mei Probleme damit. Oh, do war jo schun Schiss grad, do kommt jetzt irgendwie Gegner aus em Bode rausgehupst. Gut, das is schun mol gut. Plupp. Hier schön angepfläzt. Stark. So, jetzt hammer nämlich hier schun mol so schöner... Wart, eigentlich, der Golem is jetzt weg. Das heißt, jetzt misst ich mich, wenn ich mich do anhocke, misst ich hier widder mei ganze Fläschche krieche, ne? So, dann hier in dem Lager. Gibt's do noch was? Mitte im Lager. Es riecht widder so no Fall, ne? Sin ach e Haufe Lecher, wo Leit rausgehupst komme kenne. Ja, hopp, nemm's. Goldene Rune 7, jo, gut, warum net? Das is net so verkehrt. Ich weiß net, so Schlachtfeld, das riecht widder so no Gegner irgendwie. So, wenn ich das jetzt richtig siehe, misst mer quasi genau do ruf. Do komme mer jetzt halt an so nem komische Erdebaum vorbei. Das is halt insofern ungünstig, weil do sin jo dann ach immer so Bossgegner, ne? Ich würd hier einfach mol so kleenes bissje vorsichtiger durchhupse, dass ich do net glei widder so verdruspelt werre. Mir han jo ewe bei dem Gargoyle oder Golem oder was es auch immer war gesieh, dass do jetzt net mehr Hampelmänner unterwegs sin, sondern do sin se jetzt schun so e bissje wieriger. Ah, ja, do kommt schun de erschte, ne? Siehner's? Frot sich nur, wo der herkommt. Oder hat der die jetzt die ganze Zeit uff mich gewart? Ach, scheiße, do kommt noch einer. Un do hinne, Alter, zu dritt. Ach. Mit Speere. Un zwee Säwwel. Alter, do is noch einer. Do is, Alter, do is, wie viel sin dann do? Gut, wenn's so weitergeht, kenne mer drüber spreche. Ach jo, die steie widder uff, natürlich. Was noch? Han ich jetzt kee Luscht druff. Pass uff. Jetzt geh mir an, ne? Hole mir hier unser schönes Katana. So, wissen ja, was mer mit dem mache? Wie geht denn das? Wart mol. So. Shit. So, jetzt. Nee. Ah, so was. So, weil jetzt, pass mol uff. Jetzt sin se zwar net im erschte fort, awwer so devor sin se dot. Sin se sofort, sin die dot. Uff d'Stell. So, komm, Doppelsäbelmeister. Was gibt denn das, wenn's fertig is? Kotzt der do dot oder was? Spring, spring, spring. Alter, wo is mei Lebensenergie anne? So, jetzt nochmol. Stopp, stopp. So gefällt mir das. 12 emol. Alter. Nee, das allweil gsi. Ich wusst gar net, dass der mich mit dem Nebel getroff hätt. Also warum han ich do jetzt irgendwie so viel Energie abgezoge kriegt? Durch was soll denn das? Han ich gar net mitkriegt, was ich do unne ingesammelt hab. Han ich's überhaupt ingesammelt? Wart mol, das war doch do an dem do steh, ne? Das muss an dem gewest sin. So. Es is, so vorne sieht aach aus, als wär das alles Gegner, ne? Rutsch nur, was für eine? Das Schnecke. Ja, so in der Art. Ach, ja. Sieht eher aus wie so Mischung aus Schnecke und Schlange. Jo, jetzt han se mich irgendwie wieder, kann ich wieder die Kart net uffmache. So. Genau, wenn mer jetzt quasi do runner, es is natürlich e bisselche hoch für mich, ne? Kriege mer das so irgendwie? So, jetzt pass uff, do runner. Genau, das misst doch anhaue, oder? Gut, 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 gut. Und zwar würd ich jetzt eigentlich hier einfach mol uff dem Weg bleibe, dann misst ich ja eigentlich do runnerkomme. Was macht denn do so Krach? Hier, wo is dann? So, so, zack. Gut, egal was, aber uff jeden Fall krieg ich die Rune, das is schon mol gut. Aha, do hinne steht er. Siehn er, ne? Do müsse mir halt durch, ne? Wie sieht denn das aus? Was meenen, wenn mer schnell sin? Do misst mer aber schon arg schnell sin, ne? Kenne mer do so e bissel sneaky dran vorbeigehe? Ach, falsche Knäppche. Ich muss schon sage, das is jetzt direkt wieder so e bissel ungewohnt. Für mich. So, wo is er dann? Ich seh ne gar nimmi. Is er do hinnerm Bääm? Heere dun ich en noch. Do owwe steht er, ne? Siehn er, ne? Ich wollt grad schon sage, noch hot er uns net gesieh, aber ach Gott, das sin aa noch zwee. Nee, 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 zwee, scheen wär's, drei. Geb mol e bissel Gas. Mein Lieber, ja, jetzt Fritzje, alleweil muss ich mol e bissel Gas gewwe. In der Hoffnung, dass mer hier jetzt gleich nochmol so schöner Ort der Gnade finne. Ah, genau das wollt ich jo net. Nee. Stopp. Shit. Das geht alles net gut. Wie is denn das? Kenne die sich ach gegenseitig weh mache? Komm. So, die erschte wär schon mol weg. 3500, das is schon mol net schlecht. Misst mer do e bissel Zahn zulehe. Ach shit, ich wollt grad uff Springe dricke. Ich wollt net zu frieh dricke, ne? Dass er mich net erwischt. Awwer dann war's zu spät. Scheiße. So. Wenn er mol an den dran is, dann geht's eigentlich, ne? So. Jetzt ware do noch welche, jetzt weeß ich net, die hatte awwer, glaab ich, irgendwie Schwert oder so Shit. Das heeßt, do müsse mer dann ach im Nahkampf e bissel mehr uffpasse. Mache mol ganz sneaky von hinne. Na, gucke mer mol, was passiert. Vielleicht kriegt er's net mit. Guck mol, wie er do hockt. Loss der, Alter, guck der an, der leet doch e Ei, oder? Er kann wenigstens an e Baam geh, wenn er do e Ei leet. Alter, ey. Eieieiei. Du, der do eener abdricke, ey. Pass mol uff, ich geb dir glei was zum Abdricke. Is jetzt e bissel unschön, ich seh nämlich net die Lebensleist von em. Oh fuck. Ey, jetzt stopp mo. Spring, spring. So, schön in die Achillessehne rin. Schön hinne in die Fers, jawohl, geb dem Fersesporn. Oh, das do is de Boss von dene, hä? Guck mol, wie viel Lebensenergie der hot. Ich hab uff Springe gedrickt. Oh, was is jetzt? Is er gestolpert. Sehr gut. So, un geb nochmol en scheen uff die Achillessehn druff. Nix. Macht er, was macht denn der, du Stampfkartoffel, hä? Ja, wenn er den eene Schritt beiseit macht, ne, dass er mich sieht, dann werd's bleed. Macht er halt net so oft, Gott sei Dank. Shit. Nee, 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 nee. Spring. Alter, bleib doch mol do. Wow. Dei Stee kannscht scheen selwer bei dir behalle. Wahrscheinlich sin das die Stee, wo er ewe sei Ei druff geleet hat, hä? Spring. Ich bin widder gesprungen. Hundertprozentig bin ich gesprungen. Das muss es jetzt langsam mol gewest sin. Guck mol, un der gibt ach nur 3000, wie sei Kollege, obwohl der viel schwieriger umzubringe war. Das versteh mol eener. So, jetzt awwer wart, pass uff. Do unne war uff jede Fall noch was zum Insammle. Das hole mer uns jetzt direkt mol. Wo war denn das? Der hat irgendwie unne gehockt. Oder so leicht, so kurz vor ner Leich. Wo hab ich mir das ingebildet? Ah, do war der anner Kolleg. Ja, do wollte mer immer noch net an, ne? Vielleicht hier unne. Gut, wenn net. Oh. Guck mol, do is ach so Strudelding. Wo geht das anne? Das wär vielleicht gar net schlecht. Kennt mer do runnerhupse, ne? Un dann kennt mer vielleicht dene Weg do hinnergehe in das, un dann mischt se do zu diesem. Das is, glaab ich, gar net so dumm, dass do jetzt dieser Wirbel is. Ich will jetzt awwer trotzdem mol gucke. Ich meen, ich hätt do ewe irgendwo so Item. Ah, jo, han ich Item gesieh. Do is es doch. Gut. Sage mer mol, das hätt sich jetzt net so arisch gelohnt. So, wo war dann jetzt unser Wirbelche? So, owwe bei de Brick, ne? Gut, do is er. So, jetzt müsse mer den nur treffe. Gut, das sollt jo net so schwer sin. Jo. Stark. So, jetzt sin mer nämlich do unne. Is das Bär? Oh, das Bär. Wissen ihr, ich mach jetzt aus der Ausrüstung mol den ganze Kram hier nochmol raus, weil ich hab Schiss, dass ich den aus Versehen benutze, obwohl ich den noch gar net benutze will. So, jetzt is die Frage, was mache mer mit dem Bärche? Mir dun do erscht mol Flammespur lehe. So kann er dann durchlaafe. Schön durchgeloff. Ja, der is awwer schun aa e bissel garstig unnerwegs. Oh, fuck. Do is noch eener. Komm, do, guck mol. Das Ding kann ich kaputt schwade. Genau. Ach. Du, bevor jetzt den Uffwand. Kann ich das Ding uffmache? So. Ja, der kommt doch net do rin. Hoffentlich. So. Jetzt sin mer hier. Jetzt weiß ich natürlich net so genau, wo das is, awwer vielleicht finne mer hier Ort der Gnade. Un falls ja, kennt mer die Geschicht einwandfrei benutze. Ja, wo geht denn der Uffzug do anne? Genau. Do hammer doch Ort der Gnade. Grab des Helden von Aruisa. Wie sieht's denn do aus? Un hier? So, komm, mach uff den Shit. Wahrscheinlich is widder nix drin, was mer gebrauche kann. Das is dann Was is denn das? Is das so Frosch? Ja, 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 ja. Ja, ja, guck der se an. Ajo, was noch? Spring weg. Do hat noch 2 Zentimeter bis zum Tod gefehlt, ey. Alter. War's das? Wer sin denn noch so Viecher? Zwei, die grad reiche. Goldenes Epitaphium. Gut. Ich weiß natürlich net, was Epitaphium is. Awwer, hier gucke mer mol. Also, Ausrüstung. Goldenes Epitaphium. Hier. Also, e bissje underwhelming, oder? Also, kleines bissje enttäuschend. Gut, passe mer uff, steht Sahn, mir hocke uns do mol anne, weil mit drei Schlabbertränkcher is das vielleicht e kleines bissje unschön. Ja, do unne is aach Bode, ne? Do kennt mer aach runnerspringe. Das sieht halt aach so no Fall aus, ne? Ich geh mol davon aus, dass jetzt gleich wieder so Ding angerollt kommt, was über mich drüber walzt. Wow. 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 Kenne mer do drüwwe rin? Komm, mir losse es die erscht mol ankomme. Gucke, wie weit das. Okay, bis do her. Wow, wo kam der her? Ja, ne? Scheiße is es. Is das do owwe e Gegner oder tut der nur e bissel Licht mache? Wie is denn das? So. Ah jo. Shit. So war das net geplant, wenn ich ganz ehrlich bin. Der annere, ah jo. Shit. Gut, das war jetzt ungünstig. Gut, wenn ich ganz ehrlich bin, so richtig viel Luscht hab ich uff die Geschicht hier jetzt net, ne? Wo kommt denn das Ding eigentlich? Ach jo, der tut's beizaubere. Was denn noch? Natürlich. Gut. Oh. Ich froo mich awwer trotzdem, wo hier die Gegner herkomme sin jetzt so, weil ich hab net gesieh, dass die sich do jetzt hier irgendwo so, ach, beide do driwwe, hä? Jo, weil's net platt. Der hat's verdient. Oh, das war e Fehler. Ich muss awwer sage, es is insofern gar net so verkehrt. Hier in de Mitte dürften se mich jo eigentlich net treffe, ne? Wie, ja, ich weiß jo net, ob ich do uff Logik komme muss, awwer wenn ich zwische den zwee Säule treffe, ne? Wenn er mich dann treffe will, dann misst er jo vorher mol gege die Säul schlage. Gut, unser 17.000 Rune sin weg. Gut, mir brauche die jo net. Awwer kann ich do eigentlich runnerhupse? Wie is dann das? Ich hatt jetzt gedacht, das war halt e bissel dumm, ne? Da mer awwer nix zu verliere hatte, konnte mer's jo mol ausprobiere. Weil mich hat jetzt halt einfach mol interessiert, das hat nämlich so ausgesieh, als würd mer do de Bode siehe. Wenn mer do schnell genug sin, ne, do kennt mer vielleicht direkt do rin. Loss mer den do hochflitze un dann direkt do runner. So, un dann gehn mer hier hin, hole uns das, springe hier runner. So, un jetzt tun mer hier mol e bissel Gas gewwe. In die, so, un jetzt hier, pass uff. So, un jetzt kenne se so alle grad durchgehupst komme. Es war doch ewe mehr wie e Frosch. Es ware ewe mindestens drei. Wo kamen die annere jetzt? Ah ja. So. Renn ich do mol weg. Guck der den Dunscht an. Dann spring ich do mol weg. Schun mol de erschte weg. So is diese Flamme, diese Eisflamme, die sin schun ganz geil so, ne? Aus dem eenfache Grund, weil du do ach so e bissje Distanzangriff mache kannsch, ne? Gut, so. Derweil muss ich schun widder so e bissje de Atem anhalle, weil ich Schiss gekriet hab. Awwer mir wolle jetzt hier mol noch kurz so e bissje die Wänd abkloppe. Net, dass mer do was leie losse. Ja, do scheint's jetzt nix zu gewwe, ne? Gut, dann. Ja, do is doch widder so eener. Gut, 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 gut. So. Gibt's aa wieder so viel Abzweigunge. Das gefällt mir alles net so. Gut, jetzt scheint's hier wohl doch nur e Weg zu gewwe. Do is wieder so Drecksfrosch. Do kriegt er wieder e paar Eisflämmcher übergejubelt. Oder unnergejubelt. So, is die Sach nämlich schnell erledigt. Gut. So gefällt mir das. So, und jetzt kommt hier wieder irgendwie Shit runnergehupst, oder wie is das? Also das Ding in de Mitte tät ich mir gern hole. Gut. Du kannsch von mir aus ufsteie. Dich krien ich schon glei. Ach, das hätt doch jetzt kenne. So, jetzt stellt sich die Frage, wie geht's weiter? Is do owwe was? Sieht mer das hier irgendwie? Nee, ne? Das heißt, eigentlich misst ich do runner. Wie weit fahren die? Fahren die bis zu de Klipp oder? Nee, bis zu dieser Geisterlilie. So, das heißt, mir tun uns do mol verstecke. Ui, ui, ui. Wo bleibt denn das Ding? Soll's grad noch mol mitnemme. Was is denn jetzt? Genau. Geht doch. Ach, jetzt hat's die nächst Phase erwischt, du, hä? Das is jetzt awwer aa e bissel ungünstig, ne? Jetzt wart emol. Also. So, der kommt hoch. So, der fährt dann runner. Das heißt, wenn der jetzt hoch, der dreht sich jetzt. So, der fährt jetzt runner. Das heißt, der müsst jetzt eigentlich so, so, wieder so. So. Un jetzt sin mer hier. Ah jo, jetzt is do noch so e Ding kumm. Kannsch du runnerhupse? Nee. Ja, es wär ja ach zu scheen gewes. Nee, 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 nee. So kann ich jetzt awwer aa net so irgendwie so richtig geil irgendwo runnerhupse, oder sieh ich das falsch? Ah, do is e Ingang. Ah, packe mir das, das is arisch eng, ey. So, drehe, runner. Sehr gut. Kenne mer do natürlich schun net ufmache, ne? Oh, doch. So, die Frage is jetzt, komme mir do unne in dene Nebelshit schun rin? Ja, normal schun, ne? Das is ja mal allerweil zwei Deppe. Ey, Gedanke, ey. Gut. So, do in der Eck, do is keiner, do is aach niemand. Dann würd ich sage, gucke mer do erscht mol rin. Mir han So. Mol gucke, was der zu verzähle hat. Alter. Wie der so fies ins Kreiz rin jetzt. Wow. Shit. Ja, ich glaab, an den kann ich mich noch erinnere. Der war vorhin, also, der war beim letzte Mol schon scheiße. Wo hatt ich denn gege den gekämpft? Wo war denn das? Do war der halt schun allee, awwer do is der mir ach irgendwie uff de Sack gang, weil er do durch die, hier, wie soll ich denn sage, durch die Säule quasi den Schuss durchgemacht hat. So. Spring mol weg. Oh, Schlabbertränkche ringezoge jetzt, du. So, das nächste Schlabbertränkche. Ey, was is mit meinem Kolleg do hinne? Hilft der mir nimmi, oder was? Alter, was hat der dann für e Reichweite? Is jetzt grad e bissel fies, muss ich sagen. Wie kennt ich denn die zwee verdruschpele jetzt? Ich weeß es grad wirklich net so. Also klar, die Lösung is uff jeden Fall schun mol, eene fort zu mache, dann kann ich ruhig bei dem annere e bissel mehr Verhandlungsspielraum. Aber is natürlich trotzdem net so leicht. Was mich hier am, ah, fuck. Was mich hier am meiste uffregt, is, dass die mich im Schlag unnerbreche kenne, ich die awwer net. So hammer net gewettet. Awwer genau an den Angriff kann ich mich ach wirklich noch erinnere. Ah, ja, genau, do war noch sei Schwanzaktion, genau. Wie han die meine Kollege jetzt fortgemacht? Das is awwer net schön von dene gewest, muss ich jetzt grad mol sage. Das is e bissel unkooperativ. Ja, ich mein, ich glaab, so viel fehlt gar net, ne? Wenn du diese, eine von dene beide e bissel frieher fortkriegst, musst du dann nur noch gege eine kämpfe, dann is das schon machbar. Do is jetzt awwer natürlich ach widder kee, wie soll ich dann sage, so Art Abkürzung oder so was. Das heeßt, wenn ich die jetzt net packe un sage, kee Ahnung, zum Beispiel, pass uff, ich dun zuerscht mo irgendwie mei Kollege Un du zuerscht schun mol Kristall-Dude e bissje ufflevele, ne? Das kennt ich jo mache. Ich bräucht einfach so Kristalliner, der, weescht, der so quasi wie die bei mir immer mache. Ee Schlag un weg. Oder zwee. So, ee Schlag, 50 Prozent von der Energie weg. Fertig. So. So, hole mer uns erscht mol die, dann dun mer 's Gleckche bimmele. Dann dun mer mol de Abgang mache. So, wenn die zwee sich dann unnerhalle, dann kann ich dene e bissje Eisflamme gewwe. So, do kenne se wege mir drin rumflitze. Kommen die jetzt beide zu mir? Wissen er, was mer gege die mo mache kennt? Kennt mer mo 's Schild raushole, wenn der anner do mit seinem Schwertche zuschläht. Kennt ich ihn vielleicht parrye. Un dann. Das probiere mer jetzt mol aus. Kann jo net mehr wie schief gehe, ne? Ey, un do krieg ich immer verzählt, oh ja, wenn du mol durch de Nebel bisch, do treffe die dich jo nimmi. Ja, schun gsieh. So, mir brauche jetzt erscht mol unser Rünche. Weesche, do kennt ich widder eener zu viel krieche. So. So sieht's nämlich aus. So hatt ich mir das nämlich aa vorgestellt. Ich hab awwer net demit gedacht oder gerechnet, dass der quasi so schnell widder uffsteiht. Problem is natürlich, dodurch, dass das zwee sin, is mei kristalliner Kolleg natürlich aa schnell weg vom Fenster. Wow, wow, do hot er awwer alleweil eener rausgeholt. Ich meen, das mit dem Parry is schun ganz geil. Es dauert awwer e bissje lang, ne? Es dauert halt wirklich e bissje lang. Was mer natürlich aa mo mache kennt. Mir hole jetzt mo de annere Kolleg. Vielleicht is der e bissje durchschlagskräftiger. So. Ich hatt doch de annere Kolleg geruf. So, die Flamme sin uff jede Fall schun mo ganz gut. So. Ich dun do immer 's falsche Rad drehe. So, damit hab ich net gerechnet. Shit. Okay, die Klinge kann ich scheinbar net blocke. Was is das für e Angriff? Ah, der, hier, der Segelmeister. Ach. Dass der Angriff aber ach wirklich nur geht, wenn er das Scheißding in zwee Hänn hat. Schad, kee Schlabbertränk meh. Das is mir jetzt mittlerweile schmerzlich bewusst wor. Nachdem der mir de Dolch durch die Brust gerammt hat. Also ich hätt jetzt so bissje die, wie soll ich denn sagen, mein Ziel wär schon so bissje, dass ich die packe. Aber das geht jetzt schon wieder schief. Weil die Gleckchebimmelerei so lang dauert. Alter, der muss ja net immer zwischendurch Luft hole. Och, weescht was, du gehsch mer aber ach uff de Sack, du jetzt. Jo, es is in Ordnung, ey. Ja, jetzt traut er sich nimmi. Ach. Is mir mei Kristallina liewer, sag ich jetzt so, wie's is. Oder mir müsse wirklich wieder uff de Blutungsschade umsteige. So e bissje Blut tut einfach gut. Komm, spring weg. Es dauert immer so lang, bis er sei Gleckche gebimmelt hat. So, nimm du mo. Ach, das is aber ach e Reichweite, die is aber ach brutal, ey. Ach jo, jetzt hat er wieder sei. So. Was hat denn der anner jetzt schon wieder gemacht? Der hat sich jetzt wieder ausgeruht, ne? Irgendwann verklick ich mich noch und dann komm ich an de Ort der Gnade, dann hab ich eh die Luscht verlor. Han ich ewe eigentlich mei Rune uffgesammelt? Kann ich mich so direkt gar net dran erinnere, aber ich mein schon. Das hat am Anfang dafür gesorgt, dass ich wieder so lang gebraucht hab, bis ich Gleckche gebimmelt hab. Geh mer aber ach wirklich uff de Sack. Muss ich jetzt grad mo sage, wie's is. Sehr gut. Gut gemacht. Was is das eigentlich? Nemme mer mit. Wurzelharz. Die Rüncher hole mer jetzt ach noch. Stark. So, jetzt pass uff. Was, warum komme die jetzt wieder beide uff mich, ey? Schaff doch mo was mit deine scheiß Frisbees, ey. Schmeiß dem das Ding doch mol in de Nacke rin, dass de Kopp abfliegt. Du, wie de hier beim James Bond. Was war das? Goldfinger? Jetzt muss ich jetzt sage, weiß ich jetzt grad net. Ah ja, vor dem Glöckchebimmele hatten se alleweil schon e bissel Respekt gehat, ne? Un gesagt, oh, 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 alleweil pass uff, was er macht. Liewer mol Schritt zurickbleiwe, ne? Ich will jo nix sage, awwer ich find, das hat ewe gar net so schlecht geklappt. So, genau an dem Poschte. Soll se grad stehe bleiwe. Ach shit, ich hatt gedacht, der geht uff meine Freund. Alter, hopp, was sin das dann für Reichweite? Quer durch de ganze Raum mit seinem Schwänzche. Wo is er dann, de Schwanz? Hä, siehn er ne? Ich net. Das war ewe so geil, ey, wie ich die zwee am Poschte feschtgenagelt hatt. Alter, ja, un ich die verdruspelt alleweil. Un erst gesieh un dann war's wieder rum. Ärgerlich. Ja, renne mol weg. Ja, renne mol weg. Jetzt geh doch aach noch zu meinem Kolleg. Warum hab ich do einfach immer so schlechtes Timing? Weil, guck, genau deswege, weil er so ausholt. Meiner holt doch aach net 30 Johr lang aus. Grab des Helden von Auriza. Un das Ganze tut uns natürlich von unserm eigentliche Vorhabe ablenke jetzt wieder, ne? So, jetzt laafe mer do s erschte Mol dohinner unser Rune hole, do kennen die sich do vorne mol bekannt mache. Weescht, do kennt ich mich jetzt schun widder uffrege. Ganz im Ernscht. Och, hopp, so schwach bin ich doch jetzt aa mol widder net. So, jetzt awwer. Komme die jetzt beide mir entgegehupst, oder wie is das? Un eich doch mit meim Kolleg unnerhalle. Es dauert halt einfach zu lang. Wow, das war knapp. Renn mol weg, du, jetzt hopp. Renn mol weg jetzt. Weeß ich natürlich net, was für eener dene is, den ich ewe getroff hon. Ach, guck der's an, ey. Wenn's zu zweit sin, is immer scheiße. Dieses Parry is zwar geil, aber es dauert einfach viel zu lang. Gege zwee is das nix. Ich muss mer do einfach e anneres Plänche mache. Ich muss do rin, do muss ich die Kristalline erzeuge. Dann dun ich am beste direkt versuche, mei Rune wieder zu hole. Ach hopp, ey, was is das dann für e Reichweite? Was? Ach so, das sin dem sei Frisbees. Schon gedacht, was hot der dann do für e blaues Zeiche? Macht der ach Magieschade oder was? Das is einfach aber ach, find ich, blöd Mechanik hier, dieses Wechsle uffs Schild und beidhändig und so, weil du mischt jetzt schnell mol wechsle kenne uffs Schild, für dene zu blocke oder zu parrye, was auch immer, dann wieder beidhändig für die Eisflamme zu mache und so, ne? Ja. Komm, spring doch. Ach, jetzt komme se wieder beide uff mich. Was is da mit meinem Kolleg? Hot der Feierowend wieder, hä? Weesche, mei Fläschche abziehe dut er mer schon, ne? Aber dann, dass er dann ach dene Shit innemmelt wird, ne? Das macht er net. Wo kam das jetzt her? Von dem do hinne oder was, ne? So, mir hon das Ding jetzt beide Hänn. Das heißt, mir gehn jetzt rin. Hole de Kristalliner. So, jetzt gehn mer do mol grad in die Eck und gucke mol, was do abgeht. So, jetzt hier de Schwertmann, der kommt uff mich druff. Okay, das heißt, ich hab Zeit, mei Rüncher zu hole. So. Ich bin gesprungen. Alter. Die Angriff, die Richtung, genau die Angriff, weesche, wo er dann 30 Johr lang ausholt. Wer holt denn so aus? So. Auf ein Neues. Also, mir gehe rin, hole die Kristalliner, die Waff nemme mer schon mol direkt beidhändig, damit mer unser schönes Flammemeer beschwöre könne. So, also, komm her. So, jetzt müsse mer unser Rüncher hole. So, jetzt hopp, Kristallboy, lenk die mol e bissje ab. Ah, die gehn beide uff mich, was soll denn das? Hier, komm, schwad dene mol Frisbee ins Kreiz, hopp. So. Eigentlich wär's mir am liebschte, wenn du das bei dem annere aa noch mache deetsch. So. Shit, jetzt is mei Magie leer. Dauert einfach zu lang. Wer kennt die jetzt mol so ablenke, dass sie wieder beide uf dene gehe? Dass ich scheen in Ruh. So, der is die Säul hochgemacht. So, jetzt. Es dauert einfach zu lang, bis der so. So, jetzt awwer, komm, hopp. So. Jo, bleib schee drin stehe, bleib schee drin stehe. Ach, jetzt bleibt der wieder an der Wand hänge. Kameraführung is wirklich net so die Kernkompetenz von dem Spiel. Alter, hat er die Säul do kaputt gemacht, hä? Nee, schon grad uff Springe gedrickt, ey. Schon die ganze Zeit uff Springe gedrickt. Lossen mer doch jetzt mol kurz mol Ruh. Alter. Warum zieht mir das eigentlich was ab, awwer dene net? Do hinne, das is, glaab ich, der, der kurz vorm Abnippele is, ne? So. Spring! Gib mir en, hopp. Nein! Noch e Schlag! Ah, do wär wenigstens der ene mol weg gewes. Gut, ich han natürlich kee Fläschcher meh, kaum Energie, das wär aach so noch schwer genug wor. Awwer dann hätt mer den annere vielleicht trotzdem gepackt. Ach. Mir bräuchte einfach, bevor mei Kristalltypi dot is, müsst mer einfach ene kaputt mache. Un am beschte do debei noch wenig hier Fläschcher verbrauche. So, wo sin dann mei Rune? Ach, wieder im letschte Eckelche. Gut. Ja, jetzt doch uff mich. Ich hatt gedacht, ihr wäre noch mit meinem Kolleg beschäftigt. Ja, geh scheen rin in die Eisflamme. Wow. Dabei wolle se's awwer wisse, hä? Ach, es is wieder leer. Un warum kann der net eemol in seim Lewe e Scheißschlag abbreche? Wenn er merkt, es geht net, eenfach mol e Schlag abgebroch. Ach, jetzt kommt der anner aa noch. Wenn ich ehrlich bin, eener is schon grad genug. Wow. Komm, jetzt schmeiß den nochmol Frisbee ins Kreiz, dass die nochmol e bissje uff annere Gedanke komme, du, hopp. Wow. Ach. Was sin das dann für Angriff, ey? Wo se do uff eene Schlag 100 Meter iwwerbricke. Das war knapp. Für was is 'n mei Kolleg eigentlich do, ey? Lenk die doch emol e bissje ab, du. Jo, is grad gut, dass ich gestorb bin. Hätt ich mich wieder uffrege misse. Grab des Helden von Auriza. Ja, ja, ja. Vielleicht muss ich gleich doch noch mol mei Waff wechsle. Einfach de Blutungsschaden nochmol rausgeholt. Renn ich mol weg. Wo kann ich do mol... Ach. Ich hab gedacht, die geh uff meine Kolleg. So, ich würd jetzt hier gern mei Shit hole. Jo, den hätt ich wahrscheinlich eh net blocke kenne, ne? Ach, jetzt macht er wieder den Angriff. Warum werre die ach net gestunt, ey? Wenn die mich treffe beim Schlag, ne, dann unnerbrech ich de Schlag doch ach. Do kennt die doch ach de Schlag unnerbreche. Was hon die eigentlich für Kröncher uff? Sieht aus wie so Knorre, oder? So Art Geweih. Aber sag ich mol jetzt kee Hirschgeweih, die gehn eher so e bissel ausenanner, sondern die sin eher so, kee Ahnung, wie Pilz iwwernanner gestulpt oder so. So. Ach so, ich wollt ja eigentlich mol mei Waff wechsle, ne? Naja, beim nächschte Mol. Wenn ich dran denke. So, jetzt Rune hole. So, genau. Jetzt tun ihr zwee eich drei. Dieses Anvisiere, das is echt. Also es is so oft einfach nur e Fluch. Weil mer kann dann halt einfach nimmi sich frei bewege. Is, ich weiß net. Is, teilweise is hilfreich, aber dann is ach wieder so richtiger Fluch. So. Auf geht's jetzt. Machst du das mol allee. Hopp, ich will jetzt mol gucke, was du kannst. Kenne er jetzt mich net einfach mol kurz in Ruh losse, bis ich mei Rune han, hä? Das is jetzt net gang, gell? So. Ach jo, jetzt hat er wieder kee Energie mehr. Weesche, die hon meine Kolleg anvisiert, schla no dem un im letschte Moment drehe se sich um un komme dann uff mich. So, ich wollt die Waff wechsle. Die hat jetzt zwar natürlich, is net so weit hochgelevelt wie die anner Waff, aber die macht e bissel Blutungsschade. Das find ich gar net so schlecht, weil ich hab hier die komisch Mask uff, die das quasi so e bissel unterstützt tut. So, jetzt. Ach, jetzt hat er wieder die Waff net in beide Hänn. Is aber ach e bissel bleed. Komm, spring. Bevor er der wieder irgendwas ins Kreiz jaht. Jo, welche, is der anner fort, do kummt der anner vun de Seit gehupst, ey, hopp. Hängt er wieder irgendwo an de Wand fescht, ne? Un das is halt genau das Problem, wenn du se anvisiersch. Jetzt hopp. Alter, du muscht schon irgendwann emol zuschlage. Warum unnerbreche die mich? Un ich die net? Is jo net so, als hätt ich e Zahnstocher in de Hand, oder? Ich meen, schon jo e Schwert, un das is gar net so klää. Kennt mer doch mol. Jo, genau das wünsch ich mer. Ja, oh, wieder alle beide uff eemol. Was geht do mit dir do hinne? Kannsch ruhig mol mitmache, du. Dusch do hinne rumspaziere, als gäb's do nix. Ach, un dann brauch er ach immer 3 Johr, bis er mol ausholt. Guck der mol den Speer von dem an, der is ach geil, ne? Der hot quasi das Gleiche, was er uff de Krone hot, hot er ach iwwerall im Speer drin. Mir müsste das Schwert einfach ufflevele. Fertig. So. Geh ich do mol geschwind dei Rüncher hole. So. Ach, der hot ach einfach so e fucking Reichweite. Un dann is es jo net nur die Reichweite von dem Speer, sondern der dut sich dann jo scheinbar ach noch irgendwie noch vorne teleportiere. Ja, so ganz klä bissje, ne? Hon er's gesieh? Genau, welche. Dusch ihm grad quer iwwers Gedärm schlitze un dann kommt er trotzdem mit seinem Stachel do von dem anner. Ach, hör doch uff. Ich muss sage, mit dem Eisschade klappt's halt am End doch noch immer besser. So. Gleckche bimmele. Anvisiere, komm. Ah jo. Wow. Kann ich jo aa vergesse, ey. Jetzt weeß ich noch net emol, ob der schon vergiftet is oder noch net. Nee, mit dem annere Ding klappt's ach einfach besser. Muss ich jetzt schon sage. Awwer do is einfach irgendwie, ich weeß aa net. Is es dann? Ah. So. Komm. Bimmel dei Gleckche. Dann kann ich direkt nur noch eener abdricke. Dann kann ich mol Gas gewwe. Wow. So. Ja, gut, stark gemacht, stark gemacht. Komm, spring weg, spring weg, spring weg, spring weg. Was is das dann für e Reichweite? Komm, spring weg. Ach, wenn der wenigstens kee Schild hätt. Ich wollt eigentlich was ganz anderes mache. Warum bisch dann do ringang? Das war einfach so dumm. Mir müsse eene kaputt mache und dann brauche mer noch irgendwie, sage mer mol so, drei Fläschcher. So. So, oh, fuck. Jo, alles druff. Und tschüss. Ach, shit. Sekunde so lang gewart, ey. Ich kennt die scheiß Maus geh die Wand werfe, ey. Is so geil geloff jetzt allewei. Dann bleibt der wieder hinne irgendwo hänge und is de Raum wieder zu klä. Herrgott, Dunnerwetter noch emol. Ah jo, guck der's doch wieder an, wie er do angehupst kommt mit seinem Scheißschwert. Hopp, ey. Mir hätt noch so viel gefehlt. Do hätt ich noch vier Fläschcher gehat, das wär so geil gewes, ey. Das is gar kee schlecht Taktik. Mache mer jetzt nochmol so. So, zuerscht kriege die hier scheen die Eisflamme entgegegeschmiss. Dann renne mer mol weg. Klingel es Gleckelche. Komm, spring, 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 spring. Spring. Jawohl. So, wo is dann unser Rune? Do hinne. So, so, perfekt. So. Nee, der anner mit seim scheiß Speer wär mer liewer, awwer net uff eemol. So, komm. Trink, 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 spring, spring, spring. Geb em doch jetzt mol een mit deim Frisbee, hopp. Jawohl. Als mol druff do jetzt. Loss mer doch mol mei Ruh. Spring. Nochmol. Jawohl. Ja, das kann ich jetzt hier wieder vergesse, weil ich wieder zwee uff eemol han. Komm, komm, komm. Spring weg, spring weg, spring weg. Nee. Wow. Das war knapp. War echt knapp. Es is doch Scheißdreck. Es is doch Scheißdreck. Nee, das kann ich doch wieder vergesse. Is einfach, do gibt's kee ordentlicher Zeitpunkt, wo mer do mo... Komm, spring weg. Jawohl, eener is fort. Komm, jetzt noch der annere. So, jetzt komm. Nee. Muss der dann immer jetzt dene dumme Angriff mache? Kann der doch net jetzt mol normaler Angriff mache? Hopp jetzt. Komm, nenn's lieber wieder in zwee Hänn. Alter, durch de ganze Raum oder was, hä? Ey, durch de ganze Raum, ey, das is doch die Leit verarscht. Kann man do vielleicht hochspringe? Sieht eigentlich net so aus. Der hört sich eher so, ne, so net komplett uffm Bode, sondern dann noch so hoch hingezoge irgendwie, ne? Allewei gewwe se awwer Gas, die zwee Helde do, hä? Ja, jetzt sin mer eigentlich schun dot. Jetzt müsse mer nur noch gucke, dass mer die Rune insammle. Ach wenn's net viel sin. Die Eisflamme sin halt schun geil, awwer die brauche halt ewig, bis er die mol ausführt. Un das is halt s Problem an der Geschicht. Der mischt äfach das schneller ausführe. Das macht die Waff dann ach irgendwo widder nimmi so gut halt. Also es mischt jetzt, glaab ich, gar net viel mehr sin, awwer äfach so bissje. Komm, spring. Jetzt müsse mer jo noch e bissje wegrenne do. Wenn der sei Schild hot, ne, dann kriegt der doch noch net mol was abgezoge. Hab ich das jetzt richtig gesieh? Eigentlich würd ich liewer gege den annere kämpfe. Shit. Nein! Nein! Shit, das war die falsche Richtung. Och, hopp, ey. Ach, un du bleibscht do widder an der scheiß Wand hänge, ey. Ey, das is so unlogisch, ey. Der laaft durch Eisflamme un nur weil er sei Schild vorne hot, passiert ihm nix, oder was? Dass er do mit seine Schuh durchlaafe dut, das interessiert keene, oder was? Widder an der dumme Wand do hänge geblibb. So, komm, komm, komm. Jetzt duscht du widder e Stund gege dene kämpfe un dann kommt so was dabei raus, ey. Wissen er was? Das Durchschlafe, es is jo scheen gut, awwer das mach ich jetzt gleich nimmi, weil dann muss ich immer do e Schritt vorgehe. So, komm, komm, komm. Komm, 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 komm. Komm, komm, komm. Komm, mach de Angriff. So, du. Puh, knapp. Ach, fuck. Schon grad uff Springe gedrückt. Wow. Hopp, ey. Loss mer doch jetzt mol kurz mei Ruh. Kennt ihr eich jetzt mol e bissje abspreche, dass se jetzt net grad zusammekomme, hä? Wo is denn der anner eigentlich? Hopp, renne mo jetzt. Och, wie will ich denn do ausweiche, ey? Guck dir das mo an, was der do für Streck hinner sich lädt. Ah, pass uff, ich wollt die jo kaputt schlage. Genau. Jetzt gehn mer do rin. Do richte mer uns aus. Tun mer direkt die Flammebrunscht. Ja, es hot jetzt awwer net so viel gebrunge, wie ich mir das erhofft hatt. So, gut. Gut, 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 gut. Ich versteh halt aa net, dass der immer, warum muss der immer zwee Schläg mit dem Ding mache? Der kennt doch einfach mol ee Schlag mache, oder net? Irgendwas hot awwer komisch Krach gemacht. Warum macht der do? So, wo is der anner Held? So. Auf ein Neues. Also, jetzt gehsch du Dasch. Machsch du die Flammebrunst. Des solle se grad mol durchlaafe. Machsch des Bimmle. Komm, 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 komm. Du musch einfach schneller bimmle mit deim scheiß Gleckche, ey. Gut gemacht. Die kennte sich aa mol entscheide, wen se jetzt dann do angreife wolle. Nee, nee. Wow. Loss mer doch emol mei Ruh jetzt, du. Jetzt hon ich wieder, nee, Mann. Was is dann mit dir, ey? Komm doch mo do her. Schlag doch mo druff, ey. Alter, ich glaab's hackt. Hör bal uff. Oh. So, do wege du, hä? Alter. So, komm, jetzt noch emol. Duscht du ihm scheen de rote Teppich ausbreite, aus Flamme. Nee, noch e zwee Schläg. Jawohl. So, jetzt Schlabbertränkche, jetzt vorwärts. Nee, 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 nee. So, jetzt nochmol. Würd ich gern uff die Gegengerade. Nee. Komm, komm, komm. Loss en rumzappele. Solang der seine fucking Schwanz net rausholt. Ach, shit, ey, was mach ich denn jetzt? Nee. Ich dricke einfach zu schnell uff Springe, ey. Warum dun ich denn ach mei Taktik ännere, ey? Ich hätt solle bei de gleich Taktik bleiwe wie ewe. Bei de gleich Taktik geblibb wie ewe, scheen mit de Eisflamme penetriert. Nee, do meent er widder, er misst Schildche raushole. Alter, müsse die jetzt hinne über meine Rune kämpfe, hä? Hän se jetzt widder kee bessere Ort gefunne wie do bei meine Rune, hä? Nee, Alter, is der jetzt schon tot oder was? Och. Mei Kolleg dut jo schon. Ich weiß net, der kennt halt ach e bissel länger durchhalle einfach. Hawwe mer wohl beide aneinander vorbeigeschlaa, hä? Mein Lieber. Wobei ich jetzt noch immer net so genau weiß, warum ich Energie abgezoge kriegt hab, aber egal. Komm. Und spring. Komm, spring, spring, spring. Alter, loss mich doch einfach mol irgendwie meine Shit trinke. Is doch dann ach in Ordnung. Alter! Du doch jetzt mol do driwwe uff den annere druff schwade. Hopp, ey. Jawoll. So. Och, hopp, ey. Weescht, do mache se ach immer ihr komische Flügelangriff do. Do kennte se doch dann mol normal weitermache. Hampelsch du widder e Stunne rum an dene Luschkepp do. So, komm, hopp, hol dei Shit. Wo is denn der anner Held eigentlich? Wie hat er denn do jetzt eigentlich wieder über die Trepp drüber geschoss? So. Jetzt passen uff. Jetzt kriege se ihr Schläg ab. Kommen se wieder alle beide uff mich, das kann ich doch wieder net gebrauche. Kannst du die mo, genau, treff die mo mit deinem Shit do. Alter, ich glaab, es hackt, ey. Jawohl. Und die nächste gleich hinnerher. Komm, hopp, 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 hopp. Ja! Alter, ich bin fertig, ey. Muss ich iwwerleje, wo die komische Dinger ware, ey. Ich tu jetzt halt sterwe, dann is widder alles im Arsch. Wie is denn das, du? Ja. Nee. Müsse mer jetzt erscht mol gucke, ob mer do net die 80 oder die 48.000 Rune do irgendwie wegkriege. Ja, du ich liewer gleich noch mol irgendwie do runner gucke gehe, awwer ich glaab schun, do eigentlich gar kä Luscht druff. Weil ich würd eigentlich gern in dieses komische annere Gebiet hier. So. Jetzt is widder die Frage, wie komme mer dorthin? Do geht's halt, ne? Do an der Klipp geht's nicht lang. Hier, do mischt mer halt lang, ne? Awwer do müsse mer wahrscheinlich dann doch rin un, ach. Eigentlich aa kä Luscht druff, ne? Do is de kleene Bär oder de große? Is, glaab ich, de kleene, ne? So, ah, fuck. So, un wo is der große Bär? Fritzje. Fritzje. Is der jetzt weg? Ach, jetzt sin die ganze Riese aa widder do, ne? Ja, shit. Oder mer kommt hinne vielleicht doch erunner. Solle mer doch mol gucke? Ah, do komme mer gar net an, oder? Wie is dann das? Doch, guck mol, do runner. Kommt jetzt gleich was aus de... Ah, das is awwer die falsch Richtung, ne? Is die falsch Richtung. Is die falsch Richtung. Ja, dann kommt ma halt hier so, ne? Vielleicht so durch. Ging das vielleicht? Ah, do war, glaub ich, dieser komische Schmelztiegelritter oder wie der heißt, ne? Awwer es war nur eener. Also theoretisch kennt ma das schun mol ausprobiere. Dann, pass mol uff, mir beame uns dort nochmol hin. Dann kenne mir nochmol alles uffülle, dann du mer den Weg nochmol so e bissje hochschlängele. Ja, das reicht wohl eher net, ne? So, jetzt pass uff. Genau. Das heißt, hier, ah, genau, do sin mer hoch. Die losse mer jetzt hier mol links liege, die zwee, drei komische do. Sin awwer schun einige, ne? So, tschüss. Wo bin ich denn hier eigentlich vorhin hingeloff? Wie war ich denn hier runnerkomme? Das weeß ich schun gar nimmi. Ah, do vorne, genau. So. Ja, es is jetzt die Frage, eigentlich misst mer die dappische Riese nochmol mache, weil sonst komme se nochher un schieße uns die Pfeile ins Kreiz. Mer kennt natürlich ach den Dude do hinne mache, ne? Hätt mer den nämlich ach mol verklärt quasi. Das war awwer jetzt noch net der Endgegner, oder? Do kommt noch eener, oder? Das war's jetzt noch net, do, oder? Gesprungene Zweigträne und purpurrote Kristallträne. Fritzje. Misst mer do nochmol so e bissje drumherum, awwer normalerweise kommt doch do dann immer so Endgegner. Hier scheinbar net. Gut, dann gucke mer do vorne nochmol kurz links. Das is hier am Wall entlang. Awwer ich nemme an, do werd's dann ach relativ schnell relativ zu Ende sin, ne? Ja. Do müsse mer hundertprozentig iwwer die dappisch Brick driwwer. Gut, dann würd ich sage, verdruschple mer do mol die Riese noch emol. Un ich dät sage, mir konzentriere uns uff die Bogeschütze-Riese. Weil der annere is mer zu viel uff de Sack gang. Der, wo do hinne gehockt hot un scheißt. So, do owwe misst doch bald der nächste komme. Is er dann? Ja gut. Wenn das so gut klappt, dann Komm, komm, komm. Shit. Nee. Was? Den hatte mer schon so gut wie tot. Und dann verlosst uns es Fritzje. Ah. Nee. So, hier, pass uff. Eens. Zwee. Anvisiere. Feuerflämmcher, auf geht's. So, komm. Ach, ich bin einfach zu weit weg. Komm. Tschüss. So, Gegner zu Fall gebracht. Ah, okay, das war schon die gelb Wand. Drachenklauenschild, okay. Ich hatt nämlich ewe befürchtet, dass do no jetzt erscht mol noch e Bossgegner kommt. Wär natürlich selten dämlich gewes. Aber hier vorne is so Ort der Gnade, das heißt, mir können jetzt ufflevele. Yes. Und dann komme mer vielleicht ach do hinne in unser Schneegebiet. So, jetzt hocksch dich do an, hopp. Auf geht's, hopp. So, und zwar Stufenaufstieg. Stärke 28. Ja. So, das hammer schon emol. So, jetzt Flaschen hinzufügen. Ja. Ja. Flasche verstärke. Ja. Ja. So. Langsam wird's, ihr Leit. Langsam wird's. Gut. Aufzug. Ach, es geht ruff. Ich hatt jetzt irgendwie gedacht, es ginge runner. Gut, was hast du für mich? Ach, Magie, das is immer so Shit, den ich net brauch. Ich hab irgendwie so das Gefühl, dass es gleich wieder Schläg gibt. Ah, guck mol do. Ach, mehr so Shit, den ich net gebrauche kann. Ja, ja. Steigst du uff? Wie is denn das? Sicher is sicher. Stupp ne runner. Jawohl, runner mit dem. Gut, do is noch so Ding, den mer brauche. Ja, aber ich will hier raus. Net drin. Was du? Abgeschloss. Was is denn das für Kasper? Hörsch bal uff. Ich weiß net, was du machsch, aber ich will's gar net erscht wisse. Nix. Hörsch du uff? Gut. Okay, goldene Rune 10, das is ganz gut. So, do unne. Ach, do hupst aa noch eener rum. Komm, pass uff. Gut. Wie hot dann der mir jetzt Energie abgezoge? Das hab ich jetzt noch net so ganz. Guck, was is dann das do unne für eener? Ajo, guck den an. Oh, gehsch du lang. Tschüss. Wo sin mer dann do schun widder? In was für ener Hexekisch? Kenne mer mit dir verzähle? Gut, dann kriegsch du Schläh, fertig. Ich hatt gedacht, mir kenne Schwätzje halle, awwer nee. Dann kriegsch du, jo, dann wersch du halt verdruschpelt, fertig. So. Gut. Gibsch du. Horn des Gesandten. Na, geh mer Seiteingang, ne? Erscht Ball uff. So. Das hätte mer widder mol geklärt. Kennt mer natürlich do uffs Dach springe, ne? Do vor. Awwer dann komme mer do als weiter in die Mitte. Ich will jo in die anner Richtung. Un hier, das is eher so mei Richtung. Das wär eher so mei Richtung. Oh. Stopp mol. Oh, wo kommsch du her? So. Tja. Das. Oh. Ah, wie herrlich. Ja, der alte Trottel, ey. Ach, einwandfrei, oder? So, wär der aa fort? Ja gut, do misst mer halt doch mit em Ufzug runnerfahre, ne? Awwer ich will jo eigentlich wo ganz annerscht, ne? Na gut, mir fahre mol runner. Mol Ufzuchmusik. War e kurzer Ufzug, ne? Steig die uff, wie is dann das? Der nimmi. Der aa nimmi. Oh, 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 oh. Nee, oh, shit, was dann das? Jetzt halt mol. So, ne? Das hol ich jetzt von. So, jetzt pass uff. Also, hier das Ding hole mer uns mol. Wer net das? Spieler in der Blockflöte. Mir gehn mol do ruf. Aha. Parfümfläschelcher, alle hopp. Nemme mer mit. Nemme mer nix. So, do kennt mer jetzt halt schun iwwer die Dächer hupse, ne? Nix. Ach, do is aa noch eener. So. Do werd uff alles. Oh, nee! Ach, Mann. Ja, bist du de Rattefänger oder was, hä? So, es hat sich's ausgeblos. So, gut. Tschüss. Un nochmol tschüss. Aha. Do hammer doch schun widder eener. Pass uff. So sieht's nämlich aus. Genau so sieht's nämlich aus. Un dann krieg ich glei noch en Inlauf hinnerher. So. Do hammer das nämlich aa schun glei widder geklärt. Alter, du verlaafscht dich doch. Oh, wow, wow, wow. Ah, ja, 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 die wolle se alleweil wisse, hä? Wie komm ich jetzt do widder an? Weesche, do vorne sin innerhalb von 10 Meter zwee Orte der Gnade, dazwische zwee Gegner un do kannsch durchs halbe Haus laafe, do is nichts. Hier. Ah ja, genau. So, du do schlägsch. Was geht mit dir ab? So, jetzt wär die Frage. Ah, nee, das is e bissje hoch, ne? Gut, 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 gut. Ja, ich weeß, das kennt halt ach zu hoch sin. Do war doch ach so eener. Gut, dann halt net. So, Uffzug. Ah, ja. Un ich glaab, do sin mer ach runner, ne? Ah, do owwe ware mer ach, oder? Ach, Schlucke, ey. Oh, do ware mer. So. Dann geht's hier weiter. Die losse mer grad hocke. So, die dun mer schnell wegmetzle. Dann, wie war 'n das? Ich glaab, dann sin mer do hochgang, ne? Un dann sin mer do raus. Do hammer do die zwee verdruschpelt. So, gut. So, dann gehn mer do hinner. Ah, shit. Gut, Glick gehat. Ganz viel Glick gehat. So. Jetzt, wo sin unser Rune? Ah, do sin mer ewe runnerkomme, ne? Ja, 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 ja. So. Dann sin mer hier rin vielleicht. Ja, genau. So, hier weiß ich nimmi genau. Dem hat mer uff jeden Fall e paar ins Kreiz gebt, genau. En Rattefänger von Hameln. Stark. So, jetzt is die Frage. In der Richtung. So war hier dann irgendwie der Ritter. Aha. Aha. Du mer dich zuerscht mol fortschaffe. Oh shit. Gut gemacht. Stark. So. Sag mol, wie viel von dene Hohlbleck gibt's denn do eigentlich? Ah jo, ab ins Kreiz rin. Kommt der mir nur geloff? Wie is denn das? Hm? Richtig trau dut er sich net. Ah, doch, jetzt. Ah, nee, das is awwer doch so eener von dene. Jo. So. So, do kann ich jetzt mol durchschlappe, du. Gut, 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 gut. So, wo is der anner Held? Do war do noch eener. Ich wusst doch, dass do noch eener war. Gut. Stark. Richtig stark gemacht. Ich hätt jetzt ganz gern noch mol so kleiner Ort der Gnade. Oh. Alter. Hat der mich erschreckt hier, hä? Hast du uns mit Harz zugeschmiert? Gut, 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 gut. Der is aa weg. Als fort mit ne. Als fort mit ne. Sin mer do wieder uff der Brick, du? So, jetzt pass uff in die Richtung. Ja. Am beschte wär's, wenn mer irgendwie so do lang und dann hier rüber. Wär jetzt natürlich so Ort der Gnade nochmol geil. Aber unner Garantie is dort gleich wieder abgesperrt, wo ich anlaafe. Do is nämlich so e Riesetor gewes. Alter, do is noch eener. Gut. Tschüss. Stark. Richtig stark gemacht. Ah. Die dun mer alle gar kaputt schlaen, dann hammer vielleicht Glick und sie dun uns net ins Kreiz hupse. Ah, stopp. Is awwer ach widder so komisches Labyrinth, das do, hä? Wer würd so e Schloss baue? Das macht doch kee Mensch. So hin will ich das. Gut, also. Ah, ach abgesperrt. Alter, lossen mich doch mo. So. Bitter. Richtig, richtig bitter. Gut, also. Ach. So. Mir gucke jetzt. Ach, do geht's gar net wirklich weiter. Sag mol, also bissje Schnee leit schun in de Luft, oder? Oder was is das so? Das is doch bestimmt Schnee, oder? Psst, ganz leise, ganz leise, ganz leise. Jawoll. Kaputt gewammest. Stark. Richtig stark gemacht. Na, hopp. Du musch halt iwwerall emol annegeguckt han, ne? Das is äfach in dem Spiel schun manchmol e bissje schwierig. Heißt, ich weeß jetzt halt aa net, was besser is, ne? Geh ich jetzt do unne lang oder geh ich do owwe lang? Komm, trau dich. Depp. So. Oh, wow, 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 wow. So. Ja, jetzt is es aa widder rum mit der Herrlichkeit, ne? Jetzt sin mei Träne fort. Oder net mei Träne, mei Schlabbertränkcher. Oh, do ware noch zwee. Gott sei Dank hon ich do allewei. So. Mir brauche halt widder Ort der Gnade jetzt do. Das ganze Haus geschlappt. Nirgends war so e Ding. Was war denn das? Nee, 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 nee. Gut, gut, gut. Richtig stark gemacht. Eisengroßschwert. Schön. So, komm her. Komm. Put, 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 put. Oh, oh, der sieht aber fies aus, ne? So, dann halt so. Ach, das macht einfach Spaß, so, wenn so falle wie die Migge. Einwandfrei. Gut, ja, dann gehn mer halt wieder retour und gehn dann doch do hoch, ne? Was sin das für Dinger? Miquellas Lilie. Naja, wer braucht's, werd selig. Gleich schubst mer eener ins Kreiz oder von de Seit so. Dann hol ich so gefingert, ey. Ich riech es. Ich riech's schon. Do war ja aa noch irgendwo so Drecksketer. Gut. So. Bestienblut. Naja, gut. So sin mer herkomm, ne? Ei, oder? Ja. Gut, dann gehn mer do hoch, ne? Oh fuck. Shit. Alter, den hab ich nicht gesieh, allewei. Ja, was is das wieder für e Kerl? Sin nur noch zwee. Gut gemacht. So, do war do noch eener. Ah jo, war do noch eener. So. Gut. Ach, do is aa noch eener. Alter. Jetzt reicht's awwer noch emol. Oh. Aha. Oh, dem sage mer gleich mol Hallo, oder? Is do owwe Händler? Oder Gegner? Das is wahrscheinlich eher Gegner. Jawohl. Schön weggewammest jetzt. Jawohl. Ach, so mischt's weitergehe, ey. Allewei hummer Lauf. Dunkelschmiedestein der Stufe 6 is natürlich net schlecht. Siwwener bräuchte mer. Finne mer vielleicht aa noch. Awwer müsse mer mol gucke. Okay, do is wieder so Hupser. Mir trepsen aa noch so e paar Lakaie. Das is, Ajo, jetzt komme se wieder alle gar an, du. Kann ich aa wieder net gebrauche jetzt. Was is dann do eigentlich? Für was hawwe mir dann do eigentlich so, hier, pass mol uff. So, tschüss. Jetzt weit weg. Sag, was kotzt denn der, du? Sieht ja aus wie Scheiße, ey. So, jetzt komm. Ja. Ja, jetzt sin halt gleich mei ganze Fläschche uffgebraucht, ne? Dann hock ich widder do. Was geht mit dir ab? Am liebschte wär's mir, der tät sterbe. Gut. So. Jetzt kenne mer langsam uns do hochschaffe. Am beschte so rum. Gut. So. Is halt nirgends so Ort der Gnade. Nee, ausweiche is unfair. Ja. Das war doch. So. Okay, ihr zwee noch eier Flämmcher ab. Stark, stark, stark. So, jetzt du, dich kriege mer allee. Gut. Un den annere do hinne, den kriege mer ach allee. Jawohl. Tschüss. So. Jetzt hätt ich ja eigentlich erwartet, dass ich hier irgendwie, wo der gebetet hat, noch irgendwas kriegen, aber es sieht net so aus, ne? Ja, okay. So. Was mer jetzt einfach brauche, is e Ort der Gnade. Aber hier is nirgends eener. Vielleicht hier drin, hä? Bringt mer die Daume. Kee Ahnung. Mir gehn mol vielleicht nochmol das erschte ums Karree. Wer weeß, ob do net vielleicht was versteckt is. Item. Gut, nix. Is das Ganze jetzt Uffzug, oder wie is das? Jo. Düp, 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 düp. Düp, düp, düp. Düp, düp, düp. Düp, düp. Düp, düp, düp. Düp, düp. So, Uffzug is rum. Mache mer die Musik aus. Ort der Gnade is noch immer net in Sicht. Dafür sieht's do owwe eher so aus, als gäb's do wieder uff die Ohre. So, ne, do sin schun wieder zwee. Rechts steht aach eener. So, der is schun mol weg. Gut. So, ne? So fängt's halt schun wieder an. Wart emol. So, gut. Stark. Sehr gut. So. Gedroppt hat er nix. Sehr gut. So, jetzt. Mir gehe hier mo e bissel in Deckung. So. Mir han im Inventar doch bestimmt irgendwas, was mer nemme kenne. Wart mo. Hier zum Beispiel so Runeboge. Hatt ich mir jetzt mehr davon erhofft. Ausdauer. Verstärkt kurz körperliche Angriffe, Fokus, Immunität. Nee, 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 nee. Mir brauche Mir brauche Energie. Do ha'mer aa nimmi viel davon, ne? Ja. Gut, was mer natürlich mache könnte, wär, mir lehe mo kurz das Ding hier ab und ziehe das Ding an. Jo, so is langsam awwer wirklich Programm, ey. Siegel untersuchen. Ich sieh hier halt kee Siegel, ne? Morgott, dem Gnadenbeschenkten. Ja, super, jetzt kann ich schon net mol durch. Was mach ich denn jetzt? Ach, is doch Scheißdreck. Kämpfsch dich du überall durch. Ich glaab, hier hinne war aa noch irgendwie so e Ding. Ich brauch Schmiedstein der Stufe 7. So. Stärke. Weiß ich natürlich. Was is das für eine? Ja, ich geb mo een. Und dann? Bestialische Schlinge. Wow. Hopp, hopp, dann gib mer de mo. Do, zack. Drei Stick. Fort. Kriegsasche, Schrei der Bestie, bestialische Lebenskraft. Oh, na gut. Ja, ich han jetzt awwer halt nix mehr. Gut. Du rennst. So, jetzt müsse mer do mo. Ach! Is awwer aa widder so fies. Ich hasse die Gargoyles, ey. Sin doch Gargoyles, oder? Ich meen schon. Dass sie net emol mit ihrem Arsch uffm Bode bleiwe kenne. Immer das Rumgehupse do. Was hat er jetzt geschafft? Warum greift denn der jetzt mich an? Ich hab ihm doch gar nix gemacht. Hä? Weil ich den Gargoyle do angegriffe hab, oder was? Wow. Immer flott. Aber warum hat denn der anner mich do angegriff? Gehört der irgendwie mit dem Gargoyle zusamme, oder wie is das? Greift der mich jetzt wieder an? Ich mach mich mol schnell aus dem Staub. Ja, ja. Shit. Schitikowski, das war jetzt so net gedacht, muss ich ganz ehrlich sagen. Hinne gibt's nix, oder wie is das? Ja. Ja. Nee. Jetzt noch nix. Alter, das wär doch so geil gewese. Do hinne hätt mer jetzt kenne so schön was verstecke, oder net? Schad. Is jetzt wirklich schad. Hier misst eigentlich noch irgendwo so Schmiedestein der Stufe 7 sin. Ich weiß natürlich ach net wo. Ja, ich hab dem doch Tod gebrung. Der müsst mir doch jetzt zu Dank verpflichtet sin. Ja, oh, do war mer jo schon emol, ne? So, ich meen schon, dass das so gewes wär, wo es hier noch die Runesteine 7 gab. Muss mer grad nur gucke. Ah ne, das war kee Siebener, das war Neuner. Ja gut, Neuner brauche mer jetzt ja eigentlich net, ne? Der war hier irgendwo. Wahrscheinlich hammer den eh schon. Oh, das hammer schon, den Ort der Gnade. Weiß ich gar net, ob ich do überhaupt runnerkomme. Stopp. Komm, nochmol. Jawohl. Ja, do hammer ne doch. Neuner. Gut. Die sin halt so kleen, die siehsch ach net, ne? Herrgott. So, gut, das Ding hammer. Mir bräuchte halt de Siebener. Wo krieg ich denn do jetzt de Siebener her? Mir kenne mol noch do anne gehe. Do war ich jo mit dem Blade schun emol unnerwegs. Do geh ich jetzt äfach mit dem aa nochmol an, ne? Wo waren die jetzt? Do owwe? Lohnt sich halt immer net, ne? Für die 2 Sekunde. Uff de annere Seit, mir sin jo aa noch net owwe. Ah, do is noch. Do is noch. Un was hat's zu verzähle? Haufe nix, hä? Ja. Genau. Nee, ich. Even in my slumber I sensed it. It is in thy possession, is it not? My thanks. Finally all the soon must I begin my journey. Upon Okay. Ah, but before I leave. Umgekehrte karianische Statue. My thank, a strange gift, perhaps. I am certain now. Die er zusammengeführt hat. I must thank Torrent too for his. You may leave now. It was but brief. Ja, ja, ja. What is it? I too am to depart on a journey. Ich glaab, jetzt hab ich e Fehler gemacht. Ich mään, mer hätt vorher nochmol zu irgendjemand annerem gemusst. Un zwar, wart emol, hier. Genau, zum Seluvis. Ich würd sage, dann gehn mer mol noch zu dem. Un mit dem Blade, den hab ich aa noch irgendwie noch net so gefunne. So, jetzt müsst mer nur mol gucke. Das is ja genau in der Richtung hier. Ah, do is er ja schon. Unglücklicher. Obwohl, das kennt mer packe, oder? Ja. Stark. Richtig stark. So, schwätz ich mit dem. I've no time for idle chit. The only thing I will hear from you is a report of your task. Are we understood? Was waren die Uffgab noch emol? Kann ich dir jetzt net nochmol sage, was die Uffgab war? Chit-chat. The only thing I will, are we, and I have enough. Ja, nee, nee, nee. Ja, nee. Ich weeß halt nimmi, was die Uffgab von dem war. Ja, das, Renna un Rannis. Mir gehn mol zum Itchy. Vielleicht weeß der, wo de Blade is. Der hot jo ganz guter Draht zu dem. Do froe mer den einfach noch emol, ob der do zufällig was weeß. Oh, there you are. Have you heard? Lady Ranalov, okay, the dark path of Empyrean. From Renna's ride, ja, wouldn't have been possible without, as Lady Ranni's war counselor. Schutz der Kindheit, okay. You and only you. Ja, das is mir schon klar. Ich bin halt aa e Schätzche. My purpose is nearing its end. Nee, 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 du bleibst schön do. I've served Lady Ranni for as long as I can remember. It has been a long, okay, now Lady Ranni is in your hands. Okay. I pray that you serve her well. Unto the very end. Ja, natürlich. Lady Ranni has departed along the dark. Okay, jetzt tut er sich wiederhole, alle hopp. So, Kaafe. Sage mer mol zumindest nix, was uns jetzt interessiert. Waffe verstärke. Was mer natürlich mol mache könnt, is, hier, wart mol, ach, der kann nur mit Dunkelschmiedesteine, ne? Oder wie is das? Ah, ne, hier, wart mol. Ja, hier. Kann ich mol e bissel verstärke, du. Ne, Siwwener, der fehlt halt einfach. Glauben. Wo finne mer dann jetzt dene Blaidd? Der hat doch eigentlich was verzählt von wege hier wär das irgendwo. Oder? Beim Uffzug. Vielleicht. Oder hier? Die Eens. Dann gucke mer mo, ob mer den dort finne. So. Ach, das hier, do sin mer ja eh runnergehupst, ne? Das Ding kenne mer wegmache. Hier. Gut, dann. Och, ihr Leit, ich weeß ja net. Wenn net, gehn mer dann halt dort mo an, gehn mer mo dort in die Höhl noch rin. The Blade. Eigentlich hat's geheißt Siofra River. Kommsch denn du jetzt hoch? Altus Plateau. Misst awwer uff die anner Seit von dem Teil. Wie is denn das? Genau, do unne zu dem See würd ich gern. Ich weeß gar net, ob ich do überhaupt schon emol war. Is halt natürlich wieder die Frage, wie kommt mer do runner, ne? Ah, sieht so aus, als wär do vorne Wege runner. Oder? Ich mein schon, do unne is doch awwer ach Ort der Gnade. Hätt mer sich do jetzt net ach einfach anne teleportiere kenne? Dene Knilch hatte mer schon, ne? So, ah, do unne in dem See, do war mer doch ach schon emol. Oder? Ah, ne, mir sin, glaub ich, links rumgang immer, awwer net rechts rum, ne? Zumindest kann ich mich hier jetzt grad wirklich nicht dran erinnere, dass mer hier schon mol gewes wäre. Ja, schön. Also net wirklich, awwer okay. Wups, hat's gemacht un do leider. Ajo. Zack. Ach, do gab's wenigstens e Pfählche, hä? Ach, guck mol, das Ding, das soll ich ach iwwersehe. Sehr gut. Ja, jetzt halt mol, wo war dann jetzt der Drache? Gut, die Rune brauche mer jetzt net. Was mer awwer gebrauche kennte, wär jetzt hier ausrichtungstechnisch. So. Oh, wow, wow, wow. Er is awwer schwierig unnerwegs, ne? Is schon net so einfach. Komm, komm, komm. Was macht er jetzt? Hallo? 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 Is jetzt wieder abgehaue, oder was? Warum? Und wo is er hin? Is doch jetzt wieder bleed. Guck der ne an, do leit er und schloft. Stark. Oh, die gewwe gar net so wenig, hä? Echt ganz gut. So. Jetzt hole mer uns hier mol in den Ort der Gnade zuerscht. Sehr gut. So, und jetzt müsse mer hier mol gucke. Weil do ware mer jetzt wirklich noch überhaupt net. Is ja eigentlich in genau der anner Richtung, wo ich anne will, ne? Aber mir sollten's uns vielleicht mol markiere. So. Und zwar, ah, du, das is der See, glaub ich, ne? Ja. Für die Bliemcher, die losse mer Bliemcher sin. Stellt sich nur die Frag, wo mer do hin müsse. Do, do, ja. Do gucke mer mol. Auf geht's. Was ruckelt denn das jetzt wieder so? 147, für so kleines Bliemche, is aber ach e Haufe Zeich, ne? So, do muss jetzt irgendwo was versteckelt sin. Kann ich mir sage losse. Jetzt kann ich wieder die Kart net ufmache. Immer noch net. Guck mol, vielleicht hier. So sieht doch so aus. Ach, das is so versteckt, is es gar net. Höhle des Weisen. Mache mer den mol schwarz. Oh, der war net so gut, aber egal. Alter, was ruckelt denn das jetzt? Okay. Dann müsse mer hier lang. Das gefällt mir. Ey, schlagfort is er. So muss das nämlich sin. Ah. So eener is das. Okay. Jetzt kennt mer ja theoretisch direkt mol unser neies Schwertche ausprobiere, das mer hochgelevelt han. Oh, guck mol do, was is denn das? Verlorene Kriegsasche, das is schon mol gut. Verjüngende Globuli, okay. Aber jetzt so is do jetzt irgendwie nix, ne? Nee. Gut. Die annere Seit hier vielleicht. Nein. Nein. Aber hier sieht's so aus, ne? Tschüss. Sehr gut. Fort sin se. Schön mit de heilig Kling durchgeschnitzelt. Alter, do gibt's doch e ganze Haufe Scheiß, oder? Silberne. Zwee mol zwee, oder wie is das? Schwarz Kapuze, mir hun e weißi, deswege brauche mer die schwarz net. Kreuzbaumschild, naja, gut. Ja, naja. Naja. Kennt besser sin, kennt schlechter sin, ne? So. Kommt do glei wieder eener rausgehupst? Wie is das, hä? Gut, fort sin se. Schön mit unserer heiliger Klinge. Was geht mit dir ab? Aha. Das war e netter Hinweis, dass hier was is. Steinschwertschlüssel, das is auch gut. Aha, gut. Stark. Goldener Großpfeil. Drachefett. Raptorkrallen. Ah. Okay. Ja gut, müsse mer jetzt irgendwie runnerfalle losse, oder wie is das? Weeß ich jetzt wieder net, ne? Ich tät do jetzt schon gern noch e bissje vielleicht, ne? Wer weeß, ob do noch irgendwo was is, ne? Jo, awwer jetzt rumzulaafe un wahllos uff irgendwelche Wänn inzuschlage, das is wahrscheinlich dann halt aa net so geil, ne? Geht's do hoch? Tatsächlich. Alter, das. Ah, nee, du warsch. Ah, von do bin ich herkomm. Ja, ja, ja. Ja. Oh, guck mol, dass du Hund wärst, sie. Warsch du überhaupt? Awwer wahrscheinlich han ich den abgestoch un, jo. Ja. Ich tät jetzt eigentlich sage, dass ich do jetzt wahrscheinlich so ziemlich alle Wänn hab, ne? Die hab ich. Ja, do is nix. Ja, ich weeß net. Solle mer das ausprobiere, dass mer uns do runnerfalle losse? Ware mer hier schun emol? Weil er halt ach net schwimme kann. Muss ich den ganze Shit noch nei mache? Ich mein, das war jetzt net so schwer, awwer geht mer halt schun uff de Keks. War do net aa welche? So. Dann han ich do jo wohl irgendwas noch iwwersieh, ne? Geh mer nochmol zurick. Is mer net herzlich willkomme gewes, ne? Gut. So. Henkers Großaxt. Oh Gott, warum net? Hier, was geht mit dir ab? Stark. Tja, awwer hier war jetzt ansunschte aach nix. Nein. Nö. Nee. Ja, jetzt sin mer widder do. Do gibt's jetzt aach net unbedingt was, wo mer sage kennt. Ah, obwohl, wart emol. So. Aha, also hier is schun emol de Bossgegner. Un hier versteckt die Wand. Widder so duschter do. Ah, schwarze Raubvogelfedern, gut. Skelettmaske, kee Ahnung, ob die gut is. Awwer mir nemme se natürlich mit un losse se net leie. Gibt's do jetzt zwee Bossgegner oder is das quasi de gleiche? Hier, schwarze Raubvogel-Dings. Jetzt insgesamt net so richtig geil. Verstärkt Sprungangriffe is awwer natürlich widder ganz cool. Bevor mer jetzt awwer zu dem Kolleg do rin gehe, schnappe mer uns hier noch emol unser Schüreise des Todes. Nur, dass mer do gleich noch mol so kleines Gespräch halle kenne. Nemme mer dene direkt mol in zwee Hänn. Mir schmeiße direkt noch mol Fläschelche no. Na, gucke mer mol, ne? Wow. So, das war schun mol ganz gut gemacht. Awwer jetzt. Ne. So, insgesamt war der jetzt e bissel unspektakulär. Awwer mich würd jetzt schun mol interessiere, war das jetzt quasi eher so Bonusgegner, so just for fun? Oder is do vorne links jetzt aa noch eener? Oder war das jetzt quasi de gleiche? Nee, do is noch eener. Das is immer lustig, oder? Hoffentlich is der genauso scheiße. Nee, der hört sich awwer dramatischer an. Stopp mol jetzt. Nix. Spring mol weg, du, hopp. Laaf, laaf, laaf doch jetzt mol. Alter. Der is natürlich schon nervig. Allei aus dem Grund, weil mer den Depp net sieht. Er is natürlich herzlich ingelad, mir immer scheen durch mei Flämmcher durch hinnerher zu laafe. So, stark. Richtig stark gemacht. Verhüllender Schleier. So, is jetzt natürlich die Frage, ham mir do jetzt alles oder is do noch irgendwo was? So, hammer, das kennt's jetzt mehr oder weniger gewest sin. Gehn mer mol zum Ingang zurück. Mir schenke uns noch was zum Trinken. Hammer das nämlich ach abgehandelt. Misst mer nur mol noch abkläre, wo mer den gute alte Blade finne. Is der irgendwie uff dieser Kart ingezeichnet? Wie is denn das? Aber ich sieh den jetzt hier nirgends, ne? Also, wenn er jetzt ingezeichnet wär, das weiß ich noch net emol. Guck mol hier, die 5, die hätte mer ach noch. Dann gehn mer mol zuerscht zu de 5. Ich weiß jetzt net so genau, was mer hier schon alles han oder net han. Aber das müsst mer ja eigentlich relativ schnell erreiche. Ah, do komme mer aber jetzt wahrscheinlich so uff Anhieb net runner, ne? Oder wie is das? Okay, do vorne kenne mer runnerhupse. Dann mache mer das doch einfach mo. Meine net, do links das Tor kriegt mer ach uff. Oder, ah nee, das scheint uff zu sin, ne? Ja. Das is uff. Gut. So. Nein! Wer schlappt denn do unne wieder herum, hä? So, unsichtbarer Skarabäus, oder was is das? Will er mich jetzt in e Fall locke, hä? Werd schon so duschter do irgendwie. Komm, leh mo Zahn zu jetzt. Er werd doch zu erwische sin. Komm. Kann ich do irgendwie warte, bis er zurückkommt? Ja, jetzt kommt er. Stark gemacht. Kriegsasche, Gebetsschlag. Gut, dann müsse mer do hinne. Oh, das geht wieder net. Hier, oder is doch so aus. Sieht, als wär do was. Ah ja, hier. Gut. Ein Ort der Gnade. Das nemme mer natürlich immer gern mit. So. Immer diese unsichtbare Wänd do. Das Problem is halt immer, du wersch dann immer paranoid, weil du immer denksch, ja, do is noch was, do is noch was. Alter, hörsch du bal uff. Ich will do an die Schatztruh. Un der macht do so Tetz, ey. So, jetzt pass uff, schää vun hinne. Gut. Stark. Einwandfrei. Jo, 502, die gewwe eigentlich ganz gut, ne? Ich mein, die halle natürlich viel aus, wenn du jetzt so frontal gege die kämpfe dusch. Aber wenn du so vun hinne nemmsch, dann is do eigentlich relativ flott, ach, Schicht im Schacht, ne? Ich mein, gut, drei Schläg is jetzt ach net die Welt, aber immerhin. Aber ich bin mir aktuell noch so e bissje unsicher, wie's hier weitergeht. Vielleicht do hinne. Ja. Aha. So geht's in de Tod. Zwischending irgendwo. Ja, sieht so aus. Müsse mer jetzt nochmal hochfahre, gucke. Also hier is e Zwischewand. Hier is e Zwischewand und do is een. Das heißt, vielleicht kennt mer sich hier irgendwie uff diese komische Wurzel falle losse. Geht das? Nein! Nein! Es koscht einfach so viel Nerve, ey. Uffzug is unne, ne? Ja. So. Kleines Drecksvieh. Muss ich wieder gucke, wo der Shit war. Hier. So. Okay. Ich sag jetzt mo, so war's eigentlich net geplant. Und da das so net geplant is, muss ich jetzt hier de ganze Shit nochmal von neuem mache. Du Do hinner dem Uffzug is jetzt net noch irgendwie so, ne? Nee, ne, net wirklich. So, uff die Wurzel war's. Ne, do würd ich gern druff hupse. Dass ich hochgehe kann. Warum kann er da net uff dem Scheißding einfach mol stehe bleibe? Ich meen, mir sin dort jo schnell wieder annegeloff, ne? Awwer es is trotzdem nervig. Ja, schon uff dich gewart, ne? Kleenes Drecksvieh, ey. So, auf ein Neues. Ich versteh halt net, warum der jetzt net einfach mol uff der dummer Wurzel stehe bleibe kann, ne? Werd jetzt net zu viel verlangt sin. Irgendwie vielleicht so e bissel schräg druff hupse. Ja, genau so. Genau so. So. Nix. Nix. Nein. Oh, fuck. Ja, awwer jetzt scheint's do dann wirklich nix zu gewwe, oder wie is das? Jo, gut, dann gehn mer halt weiter, ne? Ich meen, das sin dann so Wänn, die sin offensichtlich, ne? Awwer ansunschte kennt halt jed Wand, kennt do halt quasi zum Kaputtschlaan sin. Das is, ne, wo geh ich jetzt so wieder weiter? Hoscht du Wurzel, do hoscht du Steg. Oh fuck, die geht awwer weiter runner. Gut, uff der anner Seit, das heißt jo, wenn mer dann unne ware, mir komme uff jede Fall aa wieder hoch. Alter, wie viel von dene kleine Viecher gibt's dann? Im Hupse hot er en kriet un er is gesieh allewei. Schied em grad recht. Schied em grad recht. So, jetzt is jetzt natürlich wieder die Frage. Ja, komme mer anne. Jo, tschüss. Is er wenigstens gestoppt bei. Nee, do unne hupst der noch rum, der kleine Hosescheißer. Oh. Gut. So, was hammer do? Steinschwertschlüssel. Kenne mir immer gebrauche. Mir hon zwar einige, awwer die sin halt schon wirklich, also die kann mer halt schon wirklich gebrauche, ne? Gut, also theoretisch kennt mer jetzt dann hier mol noch lang gehe. Okay. Was jetzt hier? Is jetzt wieder so Geschicht, ne? Wenn ich jetzt durchgeh, dann komm ich wahrscheinlich so vielleicht nimmi so gut zurück. Von doher is vielleicht besser, wenn mer jetzt erscht mol hier, nein! Do misst jetzt eigentlich e Riese oder sowas komme. Ja. Nee. Komm, du das Ding, do sollscht druff. Komm. Nix. Nix jetzt, hopp, do druff jetzt, hopp. Nee. Ach, du bisch awwer ach e Iwwerzwerchvieh, ey. Ja, es is in Ordnung. Dunkelschmiedestein der Stufe 5 is natürlich so schlecht aa net. So, und jetzt auf ein Neues, komm. Do hinne das Ding, das du ich jetzt kaputt mache. Hopp. Ja, mach das doch jetzt mol kaputt, du, hopp. Nee. Ach. Reicht das, für das Ding zu nemme? Jo, ich denke, oder? Shit. Nein! Nee, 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 nee! Bleibt der Steen jetzt kaputt oder geht der wieder quasi, regeneriert er sich wieder? Wie war mer do jetzt eigentlich nochmal angekommen? Mir sin do durchgeloff, ne? Ah, do kam hier so Ufzug. Dann warte mer mol uf de Kolleg. Awwer da, dass die dann halt ach widder 415 gewwe, is natürlich eigentlich ach schun widder relativ viel für die, find ich. Ich mein, in Masse sin die natürlich schun nervig, ganz klar. Awwer ansunschte sin die jetzt hier net so übermäßig, ne? Find ich. Gut, mir sin do lang. Ah, do vorne kennt mer dann quasi Leiter runner. So. So, jetzt hole mer uns als allererschtes hier unsere Shit. Das mischt awwer reiche, dass ich net sterwe, dass du. Alter. Jo, bleib schee drin stehe. Dumm Nuss. Alla hopp, knapp 3000, 2,9, das is doch ganz okay. So, do hinne hatt ich jo schun mol dagege gekloppt, do war nix. Jo. Gut, dann gehn mer hier die Leiter hoch. Hopp, jetzt. Alter. Hopp. Also manchmal is es echt grauenvoll. So, auf geht's. Gut. Dann müsse mer jetzt hier über die Wurzel nochmal drüber. Dann losse mer uns hier runnerfalle. So, zack. Gut. So, dann hupse mer jetzt über die Wurzel drüber, hole uns dann von der anner Seit hier das Dinges hier. Das misst jo eigentlich gehe. So, jetzt is natürlich... Oh. Das han ich alleweil sehr, sehr spät registriert. Oh, Ruinenfragment. Do weiß ich jetzt net wirklich, für was die gut sin. So, jetzt is natürlich die Frage, jetzt kennt mer theoretisch hier runner. Gut, das macht jetzt erschtmol nix kaputt. Viel gewwe die aber net, ne? 49 nur. Schmiedstein 5. Das sin halt aber alles normale, ne? Guck mol, das do, ne? Do geht's net durch. Muss mer natürlich fairerweise sage, so... Ah, shit. So viel von dene Fläschelcher han ich jetzt halt aa nimmi, ne? Also jetzt so in näherer Zukunft wär's jetzt gar net so verkehrt, wenn mer do nochmol irgendwie was finne tät, ne? Gut, Ort der Gnade werd do jetzt eher nimmi komme. Aber ich geh mol davon aus, dass dann demnächst de Bossgegner kommt. Quasi jetzt so, hä? Mol do runnerhupse. Dann gehn mer uns des Ding hier hole. Dann hupse mer, hupse mer. Ne, ne, ne. Ich weiß net, wer überlebt sich so Scheiß? Wenn ich jetzt bei dem dappische Mari-, ah ne, der Marikas Pfahl is do, ne, dann geht's hier noch. Dann geht's hier wirklich noch. Gut. So. Jetzt is aber die Frage. Ah, hier sin unser Rune. Mir sin jetzt natürlich wieder an der Stell. So. Oh, wie komme mer dann do drüwwe hin, hä? Das is jetzt natürlich wieder blöd. Gut, wenn do gleich de Bosskampf kommt, wenn net, losse mer uns do emol abschlachte. Was is das? Nix, oder? Nee. Uff de annere Seit, ja, ich weeß ja net. Ah, shit. Es war schon zu schnell. Gut, das war jetzt unspektakulär, muss ich sagen. Also richtig unspektakulär. Wo geht's jetzt hier hin? Der Ort der Gnade, das is uff jeden Fall schon mal gut. So, ah, wo sin mer jetzt hier? Ah, okay. Kenne mer hier uffmache? Sehr gut. Do is ja jetzt net direkt de nächste Bossgegner, oder? Nee. Is Ufzug, das is schun mol gut. Ja. Ich muss dann von hier noch mol durch. Dass ich gucke, wie ich hier an dene Shit drankomme. Wie viel brauch ich denn zum Uflevele? Das wär wahrscheinlich so 90.000 sin, hä? 88, jo. Do hammer fascht 89. So. 10.000, das is schun mol gut. So, dann nemme mer aa drei Stick. Sehr gut. So, ich würd sage, jetzt nemme mer mol do devun drei Stick. So, das reicht nämlich jetzt grad. So, dann geht hier nämlich noch schön eener in Stärke. Un dann kenne mer nämlich gleich aa schön gucke, wie mer hier an das eene Ding komme. Kä Ahnung, was is, ne? Wahrscheinlich. Falsche Richtung. Wahrscheinlich is irgendwie der Steinschwertschlüssel oder so Shit. Awwer Steinschwertschlüssel kenne mer gut gebrauche. Ich hoff jetzt nur wirklich, dass es was Ordentliches is, weil wenn ich schun eppes so am Arsch der Welt verstecke, dann soll's halt wirklich aa was Ordentliches sin. Handschuh des niederen Soldaten. Gut, also wie war das jetzt noch emol? Mir muschte hier uff die anner Seit. Das geht eigentlich ganz gut, wenn mer uns hier runnerfalle losse. Das erwische. Dann kenne mer do rüwwer hupse. Dann flitze mir äfach do durch, als gäb's kee Moje meh. Na, komm schon. Genau. So, jetzt müsse mer direkt, komm. Das is äfach, weil diese, ich nenn's jetzt äfach mol Sprunganimation, so ewig lang dauert, hot er kee Zeit meh, do großartig wegzuhupse. Ja, der mich quasi von ganz do owwe runnerfalle losse, oder wie is das? Oder? Nee, oder wart emol. Warst du druff? Reicht das net, fer do rüwwer zu hupse, doch? Och, verblitzfett. Ja, das hätt mer sich ach kenne spare. Gut, jetzt sin mer awwer widder direkt do unne. Das heißt, dann gucke mer mol, wo der Ufzug annegeht. Ne? Ah, ich bin schun wirklich gspannt. Ey, so Turm do, ne? So in de Felse ringbaut, ne? Is ach schun net schlecht. Heiliger Turm von West Altus. Der sieht awwer ach aus, als würd er hochfahre. Mir mache jetzt erscht mol Bowe drumherum un gucke mol, ob mer do noch was krieche. Nee. Jetzt ach widder e bissel schad, ne? Weil der Obelisk, der muss jo ach was, irgendwie was heiße, oder? Mach mol widder die Musik an. Guck mol, kenne mer do uff die ganze Zwischenebene irgendwie druffhupse, ne? Zum Druffhupse is das, würd ich awwer sage, e bissje weit weg, ne? Oder? Ja, nee, das kann ich vergesse. Dann, wenn, dann misst ich dich quasi auße runnerfalle losse. Das könnt ich mer noch vorstelle. Bim, bim, bim. Bim, bim, bim. Bim, bim. Ah, do sin mer owwe. So. Jetzt werd's spannend. Hier is noch emol Ort der Gnade. Das find ich jetzt wieder sehr löblich. Weil da muss mer net immer die ewig Ufzugsfahrt do mache. Aha. Sieht so aus, als gäb's do wieder gleich Schlägerei. Ricards große Rune. Bin ich jetzt ganz sozial? Will mich jetzt ach net beschwere. Das war jetzt hier schon ganz okay. Awwer ich hätt mir jetzt irgendwie schon e bissje mehr erhofft. Un vor allem, warum is do jetzt noch Ort der Gnade? Ne? Also, un er wollt so, dass mer sich do irgendwo runnerfalle losst. Irgendwie do uff de Vorsprung oder so. Ja, weescht, wenn dich jetzt do anne falle losse dusch. Nee. Gut, awwer do gibt's so viel. Wahrscheinlich wolle se schon, dass mer do irgendwo runnerhupst, oder? Ah, das versteh ich jetzt. Bisher wirklich net, warum hier jetzt noch irgendwie so, wo sin se? Warum hier jetzt noch, ach ja, siehsch net, weil se vorm Baum sin. Warum hier jetzt noch irgendwie so Ort der Gnade is, das versteh ich jetzt wirklich net. Ich weeß net, irgendwie runnerhupse. Das sieh ich jetzt ach noch net so. Wo mer herkomme? Nee, das, du, wart mol. Ah, nee, das is mehr das Treppehaus, wo mer hochkomme sin. Nö, irgendwie recht ernüchternd, muss ich sage. Dann würd ich, guck mol, do komme mer bestimmt ach noch irgendwie hin. Dann würd ich sage, gehn mer mol kurz in die Tafelfeste un gucke mol, ob mer dort noch was an de Mann krieche. Oder an die Fraa. Ja, ich hab jetzt kee Monete, um hier irgendwas. No, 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 no. Oh, don't pay me any mind. Just lay out your arm. Waffe verstärken. Jo, mer kennt den jetzt theoretisch ach nochmol verstärke. Awwer das dricke mer emol un dann hammer ja nix mehr. Jetzt ach Kabbes, ne? Kenne mer uns ach net leischte. Awwer mir hätte genug Lilie. I can hear it, the howling and wailing. You should keep your distance. I know you're strong. Das hammer awwer ach schun mol alles gehert, ne? Ah, ich wollt noch in die ee Kirch, do gehn mer gleich am Aawe noch hin. Ah, hier, wart emol. Do war doch die Fingerdame. Uh, guck mol do. Ja, was is das? Ja. Steht da, ich glaab, do nemm ich liewer das Schwert, du Mo. Ach, do muss ich aa noch Geld vorbezahle. Werd jo als geiler, ey. Radahns Speer. Hammer den net schun kaaft? Donnestulpe. Jo, de Radahn hammer jo komplett, ne? Now go forth. Let the words Schwätz net so viel. Mehr die Schwätzerei, du. So, die Händlerin kenne mer noch die e Klangperl gewwe. Setzt dem Fall, mir finne se. Hier, ne? Das sin doch die, ne? Nee, wart mol. Hier, Klangperle anbieten. Hier. So, kriegst du aa noch. Die gewwe mer vielleicht besser dem Itchy, oder? Do hammer awwer eigentlich jetzt schun so ziemlich alles, was mer gebrauche kenne. Ja. Gibt's jetzt net mehr so viel, was mich anlacht. Schwätze mer mit dem nochmol. No. You have felt the, I can smell it on you. Apparently my seedbed is ripe and waiting. 'Twas a brief respite. I must go and unshackle my corporeal trapped in the sewer jail below the Kerker der Kanalisation unter der Hauptstadt. I can kill you and defile your corpse, then the pox will trip. Das is jetzt halt wieder die Sach, ne? Wo is jetzt de Kerker unter der Hauptstadt und der ganze Shit hier? Es weeß doch wieder kee Mensch jetzt. Oh, was hoscht denn der zu verzähle? My apologies for that. Nensha got rather ahead of Bisschen zu weit gegangen, also mein Meister bitte ich um meine Verzeihung. Finished. Für immer und ewig. Okay. There are four more demigods yet. Okay, Miquella. Am Heiligbaum, der schönste der Goldenen. Malenia. Malenia. Okay. Runa Princess Ranni, daughter to Rennala, and the one only known as the Lord of Blood. Ranni is said to have cast aside her great rune. So here at the Hold, we seek the whereabouts of the remaining three shard bearers. If you should learn anything of these matters, wollt. I'll trade your findings for a hidden treasure or a long life. We both desire Elden Ring unterwerfen, Eldenfürst werden. Okay, jo, was suchst du? So that's where the so-called, a fitting little spot for that deluded maniac to bleat about the revival of his precious dynasty. Letzten Kameraden blutigen Fingern Macht. Let him stay there. That way, his delusions will. Perhaps if what I've heard is right, then. Ah, my apologies. The information you shared is of great value. Hier eure Belohnung. As promised. Eine Belohnung? Your reward. Do bin ich gleich dabei. It is a wondrous thing indeed. You are a true fellow. All I ask. Handbuch von Fevor. Oh, ja, mal gucke mal. I understand you've been speaking to Nepheli. She's my daughter. Oh. I took her in when she lost the guidance of Gray. Though a mere axe-wielding barbarian, her youthful credulity suited Nützlich. To work. Do not hesitate to employ her. Should her serve despite her looks, she is more than capable. Jo. what I think it is? Bloody Seluvis. I suppose he's up to something again. Oh, I won't interfere. You go ahead and do what you must. The Round Table has no code to spot. I ask you this. Werdet ihr wirklich in Forderung dies vertreten? Ja. Would you rather hand that potion to me and see if we can't get one over on the bastard? Ich mach do jetzt lieber mo nee, weil ich weiß jetzt noch net so genau, was do das Geschickteste is. Dolly bother his bidding. That's up to you. Not that I could fathom why you'd want. So, hast du noch was zu verzähle? Of his twin, Malene Luna. Nee, das is wieder quasi gleiche Kram wie ewe. We both as such. Dann mache mir jetzt Folgendes. So, zum eine wollt ich jetzt hier, warte mo, wo war denn das? Hier? Ja, ich glaub. Ich weiß net. Ich glaub aa schon. Genau, do war de Schildi. Greetings. Do you need anything? Schwätze mer mo kurz mit dem. Do you possess any celestial dew? Then I would like to share my knowledge concerning the miracle of Radagon once cleansed himself, repented his territorial aggressions, the order of the Ehrenbaum, das Schicksal des Mondes werden verbunden. Were conjoined. This miracle blesses the church to, and so you need only follow Radagon to restore any bond, however strained or severed. Schick. Mache mir gleich mo. To experience the miracle, Einigt euch mit Himmelstau. Okay, ja gut, das hammer ja schon mo überall. Oder was hammer dann do? A famed sculptor of the Erdtree capital was once summoned to render Lord Radagon's likeness in, when he glimpsed the skeleton in Radagon's Blick, Sprichwörter, Leiche, okay. Na gut, naja. Gebe mer dem so Schriftroll, wie is denn das? Oh, what have we here? Very well, let us both learn. Heresy is not native. All things can be. Ja, ich weiß net, ich kann do halt immer net so viel lerne, ne, weil net immer so größere Magie, ne? Wird mer vielleicht eher do druff spare quasi. Ja gut, do geht halt gar nix. So, Himmelstau, pass uff. Ja. Eure Sünden sind vergeben. Das find ich sehr gut. So, jetzt gehe mir nämlich erschtens mo hier zu dem Typ do. Den hammer jo aus Versehen irgendwie so erwischt gehat. Un eigentlich müsst er jetzt hier wieder Kolleg sin. Do war, glaub ich, noch eener dazwische, ne, der uns uff de Sack gang is. So. Un mit dem müsst mer jetzt eigentlich wieder schwätze kenne. My legs will soon fade, alas. Eieieiei, der is awwer aa schun kurz vorm Abnippele. Geht's noch? Ja, war's das jetzt? Un dodevor han ich jetzt das Himmelstau do genomm hier. Ah, jetzt is er abgenippelt. Gibt's denn so was? Gut, dann. Nächster Versuch. The Patches. Wo war denn der? Ah, ich glaab, zu der müsse mer aa mo noch. War das? Ich meen, das wär die gewes. Wo mer do in de Keller rin müsse un do war dann hinne die Zaubererin. Young apprentice, you are a tadpole when it comes to magic. So, to become a sorcerer, first, now, Anstellen. Ich will hier jetzt eigentlich gar net großartig. Ich hatt irgendwie gedacht, ich muss dir irgendwie was gewwe oder so. Scheinbar net. War das du? Ich weiß halt jetzt net, den hatt ich ja aus Versehen umgebrungen. Ich weiß ja jetzt net so genau, ob der Kollege jetzt wieder zurückkommt. Nix. So. Ach, das sind noch mehr. Die falle natürlich jetzt wie die Fliege, weil die natürlich aus nem relativ anfängliche Gebiet sind. Shit. Hier geht's gar net weiter. Ah, hier. So, jetzt gucke mer mol, ob der wieder do is. Nee. Schad, ne? So, nomadischer Händler. Das war die Tussi. Komm, mir gehn dann mol noch do hin, dann gehn mer do ach noch e bissel lang. Ich muss halt wirklich mol. War do net irgendwie so. Ah, hier. Ich muss do wirklich irgendwie mol gucke, wie mer konkret in dieses Schneegebiet komme. Aber ich befürchte, dass mer do halt irgendwie Bossgegner packe müsse, damit mer Schlüssel kriege, damit mer dieses komische Siegel breche könne, dass mer do durchgehe könne. Un dann hammer das. Gut, un dann müsste mer halt gucke, wie mer diese Ranis Quest un den ganze Kram noch packe könne. Ach, die, ah. Explodiere die, wie is denn das? Jo. Oh, dann loss se explodiere. Loss se doch grad explodiere, wenn das Herz dabei ufgeht. Also, jo, so gsieh sogar im wahrsten Sinne des Wortes. Hier is nix, ne? Nee. Jo, dann losse mer die mol danze. Die hän uns jetzt nix gemacht. Wie is denn das? Sin mer do jetzt uff'm richtige Weg, oder? Komm, hopp. Loss mich doch mol die Kart uffmache jetzt. Komm, do is doch gar niemand. Genau. Hab ich doch gsieh. Oh, was geht mit dir ab? Ey. Hör bal uff. So, wenn ihr mir net uff de Sack gehe, dann du ich eich ach net weh. Dir du ich schon weh, weil du immer so fies bisch. Jo, dann halt net. Guck mol, do druff kennt mer jo ach huckse, ne? Aber bei hier net, oder? Nee. Das kann mer ach net irgendwie kaputt schlage, ne? Nee. Guck mol, das Dorf hat jetzt extra en Name gehat, ne? Awwer wirklich viel zu hole gab's do net. Awwer do muss mer mit dene Windmühle irgendwas mache, weil die do so prominent ingezeichnet sin. Ah, wie komme mer dann jetzt do hoch? Ah ja. Sehr gut. So. Der do Ring do, ne? Der sieht aa schun widder komisch aus. Ich kann mir net helfe, awwer die Windmühle do. Un was is dann, warum geht's dann hier eigentlich hinner? Ja, jetzt nur für dieses Adernblatt, das is halt dann awwer aa schun widder, wo ich mir denke, oh, der Leit. Ah, stopp. Guck mol, das hab ich komplett überseh. Ob mer's gebrauche kenne oder net, awwer mir han's. Das Spiel, das erzieht ääne schun so e bissje zu nem Messi, ne? Sin das Hexe oder was geht mit dene ab? Okay, widder umsunscht irgendwo annegeloff. Is net nur umsunscht, sondern e bissje aa noch so bleed en Felsche runner, dass du widder gucke muscht, wie du hochkommsch. So, jetzt renne mer do äfach mol ruff. Oh, do owwe is das e Höhl. Nee. Stopp. Das is halt widder so viel links un rechts, dass du widder net weescht, wo du anne musch. Ja, do kennt jetzt iwwerall aa widder was sin, wo du do irgendwie so Wand kaputt haue musch un dann Stopp. Gut. Stopp, stopp, stopp. Steig mol ab. Ja, uff dene Balkon kenne mer uns so net druff, ne? Das. Nee. Hier is so aa nix, ne? Alter, dann, weesche, wenn du mir dumm kommsch, das kann ich aach. So. Hunn se jetzt halt devun, ne? Hätten se mer mei Ruh geloss, würden se jetzt noch lewe. Eigentlich hot die jo ihre Kolleg getroff, do, ne? Un net mich. Awwer ich hun's trotzdem abgezog kriet. Uh, hoffentlich gibt's do owwe irgendwas. Wenn ich jetzt den ganze Shit do umsonscht hochgeloff bin. Nix. Ach, do muss ich vun meim Pferd runner, das hot jo kee Wert. Wow. Er war fies unterwegs. Also relativ flott und so, ne? Relativ großi Reichweite. War net so schlecht. Ach, Gott sei Dank is do Marikas Pfahl. Ach, mir müsse einfach ins Schneegebiet. Wo hat er mich jetzt rausgeloss? Ich tät gern ins Schneegebiet gehe. Oh fuck. Wo sin dann jetzt mei Rune? Ah. So, stopp. Nix, jetzt wart doch emol. So, jetzt pass uff. Der is awwer ach fies unnerwegs. Ey, stopp mo. So hammer jetzt net gewettet. Mir renne mo do hoch. Nur damit mer do nochmo Flamme runner. Noch e Schlag, ey. Was is das dann widder fer e Angriff, wo du noch net emol mehr e Schlag mache kannsch? Ich meen, der is jetzt wirklich net so schwer, wenn mer die annere zwee jetzt net ins Kreiz gehupst wäre. Wo kamen die dann her? Warsch du das? Jo. Nix. Jo, is in Ordnung. So, die zwee kommen mer schun mol nimmi ins Kreiz gehupst. Was gibt denn das, wenn's fertig is? Ui. Gut. Wie viel gibt der? 16.000, naja, gut. Awwer irgend so komischer Götterspeer. So, wenn du jetzt schun de Bossgegner war, gibst du dann wenigstens noch irgendwas oder war's jetzt nur de Bossgegner un fertig? Es sieht halt tatsächlich so aus, als wär's wirklich nur de Bossgegner gewes. Hier vielleicht, weil do irgendwie rinkäm, ne? Nee. Ja, ich will jetzt hier net sage, dass sich's net gelohnt hätt, awwer es is trotzdem irgendwie net so ergiebig. Greift die mich an? Nee. Ja gut. War's das dann, hä? Dann gehn mer nochmol do runner un Abgang. So, stellt sich nur die Frage, in was für Richtung. Von wo kame mir dann jetzt? Von hier unne? Nee. Nee. Aber hier gibt's jetzt aa net so viel. Von doher kenne mer eigentlich dann do owwe de Stroß folge, ne? Mache mer das doch, oder? So, wo is es dann? Ah, hier. So. Dann geht's hier weiter. Do is jetzt so überall nix. Alter, was werd denn do schon wieder auf mich abgefeuert? Und überhaupt von wo? Ja, das is mir schon wieder klar gewesen. Ja, lass mir doch jetzt mol mei Ruh, ey. So, die drei, die misst mer eigentlich relativ schnell. Gut. So, es is jetzt die Frage, wo gehn se denn hier zum Beispiel hin? Do ware mer jo wahrscheinlich aa noch net. Aber gefühlt gibt's hier jetzt ach net so viel, ne? Wo kommsch denn du her? Warsch ewe noch net do. Ah, guck mol do. Was hast du für mich? Dunkelschmiedstein der Stufe 5. Ich mein, Dunkelschmiedesteine sin nie verkehrt, ne? Also das is schon mol ganz klar. Aber ich hätt natürlich schon noch gern Siwwener, ne? Okay, Fünfer. Und so richtig viel hab ich hier jetzt halt so direkt. Ach, wo kommsch denn du her? Wart mol. So, jetzt kenne mer nochmol. So, stark gemacht. Bei dene Hupser gibt's halt wieder nur 3000. Das is halt wieder. So, komm, was hoscht dann du jetzt? Nix Arisches. So. Gut. Ja. Meener, do wär jetzt noch mol irgendwo so e Höhl oder so, aber es sieht jetzt eigentlich eher net so aus, ne? Wo sin mer dann do überhaupt? Ach, mir sin hier an de Mauer. Hätte mer hier jetzt wirklich schon quasi so viel, um net zu sagen, alles abgegrast? Kann ich mir irgendwie gar net vorstelle. Hier, wart mol. Die han doch gesagt, dass de Kolleg hier wird, de Blaidd wird ma beim Siofra River treffe. Han se doch irgendwie verzählt. Du mer do mol e scharfer Blick werfe. Awwer der is hier nirgends, ne? Oder? Nee, der is doch halt nirgends. Huch, das is doch scheiße. Nee. Nee, das is nur so, ja. Ja, okay, Ahnung. Solle mer dann hochfahre? Dauert halt ewig un drei Dag. Ah, wo soll mer den dann jetzt noch treffe? Un was ich halt aach einfach net weeß, is, wie mer jetzt so bei dene ganze Ich weeß jetzt halt aach net, was is dann jetzt so eigentlich die Uffgab von dem Kolleg hier, von dem Zauberer-Typ? Mer jetzt owwe. Jo. Is er vielleicht hier? Sieht jo wohl eher net so aus, ne? Huch. Was ich halt leider aa nimmi so genau weeß, is, mir ware jo bei so komische Ruine. Wo diese eene Skarabäus immer abgehau is, ne? Ah, hier, genau, do wollte mer aa nochmol an, ne? Ah. Do misst ich echt so To-Do-List mache, wo mer alles druffschreibt, awwer weescht was, schreibscht du do uff? Misst quasi so Ort der Gnade immer uffschreiwe un dann irgendwie, kee Ahnung, so grob Richtung oder so. Ja, un jetzt bin ich aa noch fer umsunscht anne. Das is es halt aa, ne? Das sin so viel Dinger, wo du jetzt quasi noch net hin kannsch, die du dann irgendwann emol freischalte musch. Awwer dann musch ich jo aa grad dann noch emol dran denke, dass du dort noch net warsch sozusagen, oder dass du dort halt schun hin wolltsch, awwer irgendwie es halt net so geklappt hat, ne? So. Do war ewe schun schee s Bee weggewammest, ne? Oh, do is noch so eener. Gut. So, uff der annere Seit, was jetzt natürlich nochmol ganz scheen wär, wär vielleicht der Drache, ne? Der misst jetzt hier quasi wieder runnergehupst komme. Awwer der kommt jo jetzt gar nimmi. So, der emol Schläg kriegt un jetzt kommt der nimmi, oder was? Oder wird er nur getriggert, wenn ich von do owe runnerkomme? Das is jetzt wieder sehr enttäuschend, muss ich sagen. So, do unne, wie sieht's do aus? Do hatte mer awwer, glaab ich, also die Blüte, die, oder Blume, die hammer jo mol links leie geloss. Nee, eigentlich misst mer wieder do hoch und dann dort irgendwie links reite, oder? Wie is dann das? Jetzt sin mer jo wieder hier owwe. So, genau, in der Richtung misse mer jo quasi reite. Awwer do geht's doch bergab. Ah, okay, do wird's mit em Ufzug hier runnergehe und dann kann ich do unne noch weiter. Jo, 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 klar. Gut, das heißt, ja, jetzt kennt mer theoretisch noch emol hier ins Haus Vulkan gehe. Ich glaab, do hatte mer, also die Hauptherrin, die is irgendwie abgehau. Awwer war noch mehr. Vielleicht kann mer do noch mit dem ee oder annere Schwätzche halle. Aha. Schritt, Tritt. Beharren. Kriegsgebrüll. Parade. Lente, okay. Schwertern, Riesenschweren, Achsen und Hämmern. Kleinen, mittelgroßen, geraden Schwertern und Stoßschwertern. Nahkampf. Was is das? Ja, awwer do is jetzt irgendwie nix dabei, was mich jetzt irgendwie so richtig wirklich interessiere würd, wenn ich ganz ehrlich bin. Gut, do is jetzt sunscht nix mehr. Hier war ich, glaab ich, aa noch net. Geh mer do nochmol an, ne? Jetzt muss ich nur gucke, in was für Richtung ich jetzt reite muss. Also hier genau do vorne. Gute Brick. Jetzt weiß ich net, misse mir dann jetzt unner de Brück durch, oder was misse mir mache? Ich bin hier jetzt grad so e bissel parallel am gucke, wo ich de Blade nochmol finne. Weil ich do jetzt wirklich überhaupt kee Plan hab. Hä, wo misse mer do anne? Sieht jetzt aus, als misst mer do unner de Brück durch, oder net? Uff der Brick, is eigentlich uff der Brick noch was? Was is das denn für einer? War der doch scheener Wetter? Ja, un jetzt? Außerdem heerscht du doch schon wieder so Skarabäus. Kee Ahnung wo, awwer ich heer ne. Gut, wie dem auch sei, mir müsse runner. Oder? Wart emol. Nee, doch, unner de Brick durch, genau, dann sin mer uff diesem mittlere Plateau un dort müsse mer lang. Uff de annere Seit, ware mer iwwerhaupt hier links schon emol? An so Rattevieh kann ich mich nicht dran erinnere. Daher tendiere ich zu Nein. Westliche Windmühle. Mit de Ratteplage. Ah, do sin noch so Riesevieh. Wart emol, jetzt hopp, du, steig mol ab, du, hopp. So, du kannsch durchschubse, wenn du willsch. Oh. Riesenrattenasche. Net schlecht, Herr Specht. Ich will jetzt net behaupte, dass ich's wirklich gebrauche kennt, awwer mer weeß jo nie. So, jetzt wär natürlich die Frage, wie komme mer hier runner ohne, nee, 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 nee. Ohne dabei druff zu gehe. Ach. Guck mol eener an. Mir wisse zwar noch immer net, wie mer runnerkomme, awwer mir han dort uff jede Fall so e Grace. Ja. Ja, ja, ja. Das sieht doch schon mol ganz gut aus. So. Gut. Ah ja, do hammer ne doch. Stark. Schutz des Erdenbaums. Hört sich gar net so verkehrt an. Sag mol, do war doch jetzt awwer Ort der Gnade. Wo is denn der jetzt? Ah. Gut. Jetzt. Geh mer mol do hoch. Sieht so e bissel friedhofmäßig aus. Awwer doch, do is was. Ah, nee, das is nur e Zauberer. Jetzt war's e Zauberer. Ja, do is nix, was mer gebrauche kenne. Awwer. Stopp. Hier. Stopp. Jetzt hier. Gut. So, pass uff, du. Oh, oh, oh. So. Stark. Richtig stark gemacht. So, un noch emol. So, jetzt kriegst du noch dei Schläh. Was geht mit dir ab? Versteckst dich du hinterm Bääm? Ne, hinterm Busch. Ihr zwee, drei Kollege, was geht mit eich ab? Nix. So. Nee, das is nur Busch. So. Ach. Eigentlich misst mer jetzt dann diese erscht noch. Der hat schon e mächtiges Schwert in der Hand gehat, ne? Gut, das ging jo erfreulich schnell. Gucke mer mol, was do drin is. Okay. So, jetzt tät ich eigentlich noch gern die zwee Riese do. Guck, wie's Bäche zuckt, hä? Herrlich. Oh. Gut. So, hole mer's Fritzche nochmol. Dann gehn mer nämlich noch do owwe um die Eck gucke. Oh. Das sieht fies aus. Annererseits kann net abhaue. Sin awwer ach eklige Viecher. So, jetzt kriegst du noch mol e bissje Eisflamme. Un in der Zeit kannst du e bissje insammle gehe. So. Guck mol hier. Goldene Rune, okay. Gut. So. Geh mer mol do runner. Na, gucke mer mol, was se do zu biete han, oder? Jo. Quasi eher so en Mitternachtssnack gewes, ne? Blutige Helix. Hopp. Also, Blaidd will be waiting in the Yofa River area. Osten. Es is halt wieder welches. Ich find das immer, wie soll ich denn sage? So e bissje ungenau beschribb, wo mer do jetzt eigentlich anne soll oder ach net un so. So. Ansonschte. Wow. Ansunschte hammer do jetzt awwer alles, ne? Jo. Tschüss. Ja, es is schun angenehm, wenn mer do relativ lange roter Balke hat un, nö. Wenn mer do so relativ lange roter Balke hat un, wie soll ich dann sage? Un e schönes Schwert, das gut ausgebaut is, das is dann schun angenehm. Do war ich ewe schun mol, ne? Gut. Jetzt würd ich eigentlich mol gern, also ich hab so e bissel de Überblick verlor, wo ich herkomm bin. So, un dementsprechend würd ich gern mol uff die Kart gucke. So, hier ware mer jetzt aach. So, un dann gehn mer halt doch noch mol no Siofra. Vielleicht hier. Das is so mehr oder weniger im Oste. Is jetzt awwer halt so nix, ne? Warum hot dann das jetzt widder so Dunscht am Start? Ah, das is jetzt nur irgendwie, wie soll ich dann sage? Für hier noch mol sich hin zu teleportiere. Awwer das is jetzt net irgendwie, weil's do noch irgendwas gäb, ne? Oh, das is aa mitte in de Pampa. Hier wär natürlich aa noch möglich. From the Siofra Bank site of Grace until you reach the area where a spirit spring can be found. So kennt der aa noch sin, unter den Brunnen. Awwer was is en Riverbank Site? Das weeß ich halt net. Ja, vielleicht mol do hochgehe. Dass er vielleicht hier owwe wartet. Sieht eher net so aus, ne? Ich weeß jetzt aktuell gar net, wo das so runnergeht, du. Also. Hammer hier, guck mol, das hier is unterer Brunnen. Wald der Jünger. Ufer. Innentor. Heilige Stätte der Nacht. Wald der Ahnen. Aquäduktklippe, Becken der großen Fälle. Puh. Ach, das fährt ruff. So, ruff wollt ich jetzt net. Wenn ich ganz ehrlich bin. Den dun mer mol wegwamse. So. Nein. Ach, fuck. Das wär fascht in die Hos gang. Ah, gut, das so roter Skarabäus, die sin irgendwie jo. Also do han ich net so rausgefunde, für was die gut sin solle. Wo wär ich denn do angebeamt? Ah, do bin ich hier uff dieser kleiner Insel do in de Mitte, ne? Gut, do owe ware mer ja eigentlich schun emol. Das is hier dieses aane Ding, ne? Sites of Grace. Riverbank. Ja gut, das is jo schun das Ding, do war ich jo. Awwer do is kee Blade. Oder han ich den jetzt irgendwie iwwersieh? Ich glaube nicht. Can be found. Ja, jetzt so rein von der Sach her, wenn ich das jetzt, also so wie ich das verstehe, wird das heiße, der misst jetzt eigentlich do owe irgendwo sin. So, ah, do is er halt nirgends, ne? Oh. Alter, ey. Er is immer so flott unterwegs, mei Fritzche. Nö. Do is kee Blade. Kenne mer do zwar nochmol so e bissje do rumhupse un gucke, ob mer ne vielleicht doch irgendwo in de Näh siehe, awwer vielleicht do de Berg ruf. Gut. Mann, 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 Mann. Do is er awwer aa nirgends. Ja. Ja gut, hopp, die müsse mer uns jetzt nochmol hole. Geht die kee Weg dran vorbei, awwer schon irgendwie, wie soll ich denn sagen, regt mich jetzt grad schon e bissje uff. Unne war irgendwo so Krabbevieh. Wolle mer natürlich aa net anne. So, owwe is er aa net. Nee. Jo, dann weeß ich aa net. Vielleicht is er dann schon irgendwo annerscht do anne widder. Gut. So, die hätte mer jetzt aa nochmo. Ja, also. Keine Ahnung. Ah, ich weeß es wirklich net. Was ich aa noch immer net so genau weeß, ne, do sin mer halt aa noch net weiterkumme. Ja, kee Ahnung. Ich meen, wenn net, müsse mer halt wirklich do dann durch un durch nochmo, ne, ordentlich, ne? Dort misst mer jo schun so iwwerall gewes sin. Wenn mer dann quasi weg dann nochmo do hergehe un dann do nochmo so durchschlappe müsse. Kee Ahnung. Ich weeß wirklich net. Ach, mir wollte noch zum Itchy gehe, do gewwe mer dem erscht mol noch die Klangperl. Komm, das mache mer jetzt immer noch. Diese Klangperle des Dunkelschmieds Stufe 2. So en. Ach, dem kann ich die gar net gewwe. Das natürlich, do muss ich doch in die Tafel Rundfeste un die der gewwe. So, dann gewwe mer die noch ab, dann tun mer nochmo zurick zu diesem eene Dinges hier do flitze. Un dann losse mer's für heit nochmo gut sin. So, un jetzt kann se do bis Schmiedesteine der Stufe 4. Das is schun mol ganz gut. Ah, genau. Wart, do müsse mer jetzt aa nochmo kurz. Also Hauptstadt. Wo is die Hauptstadt? Nee, das is Sturmschleier. Is das hier die Hauptstadt? Genau, das is die Hauptstadt. Do ha'mer jetzt hier de Kerkerschlüssel. Das heißt, das is ja eigentlich schun mol ganz gut. So, jetzt gehn mer hier mol noch zum Schmied. Beziehungsweise hier, wart mol. Der kann ich doch jetzt Gedöns verkaafe. Warum kann ich der jetzt nix verkaafe? Gut, das wär e knappi Gschicht. Ich weeß net, ob das reicht. Weil mir brauche jo jetzt knapp über 90.000. Ich glaub net, dass das reicht. Uff keene Fall reicht das. So, de Schmied. Dann kennt mer bei dem vielleicht mol gucke. Waffe verstärken. So, oh. Ah ja, stimmt, den kennt mer theoretisch verstärke uff 10. Wie sieht's denn hier aus? Zierde. Ach, ich weeß net, das is irgendwie alles nix so, was mich jetzt so direkt anlacht. Von doher gehn mer jetzt hier nochmol anne. Un dann geht's beim nächschte Mol do halt weiter. So. Dann heer mer uff. Hawwer lang genug gespielt für heit. So, die ganz Geschicht is jetzt doch e bissje annerscht geloff, wie ich geplant hab. Ins Schneegebiet sin mer net komm, s Schwert konnte mer net ufflevele. Awwer mir han immerhin den ee oder annere Boss nochmol geleet. Un von doher war das jo ganz gut. Han e bissje uffgelevelt un dann kenne mer beim nächschte Mol vielleicht mol gucke, ob mer dann e bissje weiterkomme. Ich hoff, ihr hattet Spaß. Bitte gebt mir ein Like aufs Video, bitte abonniert meinen Kanal un dann sehn mir uns beim nächsten Mal wieder. Bis dann. Ciao.